Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ata nos den nos programa di deporte di tur dia di siman, di djaluna pa djabièrnè pa trese bo informashonnan di deporte i asina bo ta keda bon informá pa loke tur lokual ku ta pasa aki na Boneiru i tambe internashonal den deporte. Awe nos ta bai tin invitado tambe den e programa. Aki rato nos ta bisa ta ken ta invitadonan ku nos ta bai tin den nos programa. Nos ta bai papia ku over di beach tennis, tambe nos ta bai papia riba asuntu di drag race, tambe nos ta bai papia, nos ta hasi un yamada tambe pa hiba un kombersashon tambe pendenan di Concabon ku tin un kare di pia tambe prepará pa e siman aki òf e fecha ku nan tin. Djes ki rato bo ta tende mas di dje. Pero pa nos por kuminsá, un saludo pa Feliciano Piloto. Dame un saludo pa Erika Mercera. Mi ta gusta manda saludo pa nan pasobra si no ta pa nan e programa aki no ta posibel. Manera nos a bisa bosnan, nos ta bai ranka sali ku notisianan di deporte ku nos tin. Nos a kuminsá ku e parti di futbòl. Ayer anochi tremendo partido sigur a desplegá pa E ekipo di Real Rincon ka bin fuerte ayera kontra ekipo di Estrellas. Nan a sa di gana di Estrella ku skor di 6-1 i naturalmente Bos di Boneiru tabata ta presente pa trese bo e narashon ku ta sona te den bo kurason. E narashon ku ta trese alegria den tur kas. E ekipo di Real Rincon trempan na we di wega, el a kuminsá na di dos minüt, gol ta kai pa Real Rincon tabata Felix Verhaar ta sali skor na di dos minüt di wega, despues Felix Verhaar un bia mas na 24 minüt ta skor pa asina hasi skor wega 2-0. Despues bo ta tin Robert Frans ku na di 54 minüt ta hasi wega 3-1 na no tres Si 3-0 pa ekipo di Estrella y e unico gol di Estrella wordo anota pa D'Angelo Damascus cu a score na di 55 pa corta ventaha. E wega bira 3-1 eynan. Despues Robert Frans atrobe cu otro tiro liber ta score na di, of mihor bisa Lacey Pauletta prome cu esey ta score na di 57 minuut pa asina si wega 4-1. Despues na di 64 e mesun Robert Frans ku su di dos gol di e anochi tambe di tiro liber ta hasi wega 5-1 i mas den lat na 76 minuut tabata Piar Jordan Piar ta hasi e wega ku skor di 6-1 pa ekipo di Real Rincon ka sali riba un bon pia den e buelta di seis aki. Shownan awe nochi tambe tin partido di futbol. Naturalmente nos ta kier invita tur tur fanaticonan di futbol, tanto di Vitesse y tambe como di ekipo di Vespo, hendenan di Rincon como hendenan di Antriol y fanaticonan di futbol tambe bishita Stadion Antonio Trinidad pasobra ora cu bo bishita Stadion Antonio Trinidad bo tambe ta yuda coopera. Bo tambe ta bo ta mir'é komo un kontribushon na Federashon di Futbòl Bonoriano i tambe ekiponan di futbòl. Esei ta loke ku tin pa awe. Nos ta sigui tambe mesora. Nos tin un otro komunikado ku a drenta akinana ku ta trata di e weganan di mucha tambe di Kopa Lito. Tambe segun mi ta sigui e siman aki, fin di siman ku ta bini aki tambe nos ta bai tin Kopa Lito ta Muchanan ta bek despues di fakansi i nan ta kla pa nan bai hunga bala. Nan ta kuminsá dia 12 awor ku ta nan ta kuminsá na vèlt di Rudy Boezem. Tin un partido entre e U 13 nan di Titans kontra Red Star i tambe U 13 di ATC kontra Juventus. Nan ta kuminsá seis or djatardi i mitar di ocho. Esei ta e dos weganan ku tin dia 12 di aprel. Dia 13 di aprel tin un kantidat di wega, nos ta trese esakinan pa bosnan mañan. Anto nos tin dia 14 tambe, di ta djadumingu, tambe ta bai tin wega di Kopa Lito, ku tambe ta drai zeta. Esei ta loke ku nos tin pa bosnan. No ambe tin kareda di Concabon, nos ta bai pidi Boris, Boris un saludo, mi a lubida kuminda bo, bo ta ei si? Ah, bon, Boris ta ei, Boris ta ei, e ta lantá, e ta lantá. Nos ta bai tuma kontakto ku Iron Rosario. Pa asina tambe nos papia kuné over de kareda di Concabon kòrtiku sine pa nos sa ki ta bai pasando. Nos ta wak ku nos tin Iron na liña. Chèke pa mi Boris ta chèke mesora. Anto nos ta bai duna bo informashon pa loke ta trata kareda di Concabon, kareda di pia manera semper Concabon a bin pa hasiel pa hopi aña kaba. Aki na Boneiru nos tin Iron na liña? No, nos no tin Iron ainda na liña. Nos ta warda un ratu pa nos chek ku nos tin Iron. Shownan, den Champions League, Barcelona, hendenan ku ta Barcelona, Barcelona a bini di atras pa gana di Paris Saint-Germain ku skor di 3-2. Nos tin Iron na liña. Iron, felis atardi. Kon ta bai? Tur kos bon? Mesora nos ta si ranka sali, nos a komprendé ku kon Kabon ta bai tin su karé di pia. Korekto, Reny. Un felis atardi pa bo i bo oyentesnan, televidentesnan tambe. Ta klòp, nos ta preparando pa un sinku kilometer, dos kilometer djadumingu awor, dieskuater di aprel. Si, anto kon ta bai ku e inskripshonnan i kiko mester hasi pa hendenan por inskribí pa nan por partisipá? Bo sa Reni esaki ta ya e sport week ku tabata tin dos tres siman pasá nos haña e djadumingu aki mirando ku siman pasá djadumingu tabata tin un un aktividat di Jong Bonaire anto nos a boek e fecha di djadumingu awor pa e 5 kilometer, 2 kilometer. E ta un kareda ku nos a organisá aña pasá huntu ku Indebon, dus Sport Week. I nos ta preparando. Tin inschrijving mañan i djasabra. Mañan 6:55 atardi bai ku e nochi. Djasabra nos tin tambe 4:45 atardi. I unda e kareda aki ta? Unda ta sali, unda ta bai terminá? E kareda aki ta start na Bon Bida, anto terminá na stadion. E ta sali Bon Bida, direkshon sùit, lora na Between Two Bonds ei, bai kanta e awa Malecon, te na Chachacha Beach. Einan e ta subi bai direkshon di Jasmine Garden ei, kita links bai Rotonde Bonaco, kita links bai kaba net pariba di e car wash. Nos no ta krusa kamin bai stadion, pero nos a bisa si ku e ta kaba na stadion, mirando ku nos a para pa e parti di seguridat tambe. Ok, anto konta ku e kareda di Playa Rincon? Tambe full swing, tambe nos ta praktikamente kla ku esei, esei si ta kai direktamente boi Concabon so. Nos tin tur kos kla kaba, nos tabatin un sponsor tambe ku a yuda ku e trofeonan, medalianan, nos a bai konsentrá e kareda un tiki mas grandi mirando ku aña pasá e tabata un éksito kompleto. Nos a pone estafèter, nos tabatin por ehèmpel polis su tim a kore, JSN, tin diferente kamar, duana, tin diferente di e organisashonnan a partisipá aña pasá i nan a bolbe pidi pa e kareda ei, estafèter tambe ta full swing 30 di aprel. Mi ta duna bo espasio pa bo invitá tur fanátikonan di atletik, esunnan ku ke kore tambe pa nan partisipá den e karedanan ku pendiente. Bon, den mesun rosea mi kier a tòg hasi invitashon pa tur deportista mirando ku tin futbòl tambe full swing, nan por usa e partinan di karedanan aki tambe pa mantené nan kondishon pa duna mihó futbòl. I di mes e partisipantenan ku tin kustumber di hasi parti di korementu atletik timnan tur bini na Bosch pa nos grandesé nos deporte di atletik, korementu na pia, pa asina ya e ta algu sigur sigur sano pa un i tur. Ok, nos ta desea bosnan hopi éksito ku e karedanan ku ta bini i nos ta bai tende dje resultadonan despues di e karedanan. Ok, ok, esei ta sigur Renny, danki pa tòg a dam un gritu aki i nos ta hisa buta mesora pa ya e futuro di deporte di Boneiru. Ok, Danki. Danki Iron, esei ta Iron Rosario, nan ta den e parti di e kareda di 5 kilometer ku ta ranka sali djadumingu aki, e ta sali na manera bo a tende na Bon Bida i e ta bai kaba na stadion, pa si bo ke inskribí tuma kontakto ku nan. I bo ta inskribí pa bo partisipá, para bo ta gana premio tambe. I si bo no ke partisipá djadumingu ki, tin esun di Playa Rincon tambe na kaminda ke men di bai warm up, bai kalentá, bai train i si partisipá. i kompetí den karedanan di pia ku tin pendiente. Nos ta sigui mesora tambe den nos programa, nos ta pasa over, nos tin Sigreal Burnett den programa, ora nos pone camera nos ta mira Fittipaldi tambe den e programa, pero nos ta kombersá ku Sigreal promé. Riba e pausa si Real tin ku sali bai airport un djis aki ratu pa e tambe bai representa Boneiru den beach tennis. Un felis atardi Sigreal, bon bini den e programa. Konta nos, nos a komprende ku Sigreal awor aki ta wanta un ratu ku futbol pasobra bo ta riba e parti di beach tennis. Kaminda boso ta bai representá Boneiru den exterior. Konta nos ke kon esaki ta hinká den otro. Bon tardi Renny, bon tardi na bo radio escuchanan. Si, nos ta bai weekend aki. Nos ta dos team di ya di dubbel ku ta bai. Tin un tornooi na Kòrsou ku nos ta bai hunga. E ta djasabra ku djadumingu. E ta un BT dies. E ta pa punto di ranking. Sa no e ora awor aki nos pa prome be nos ta bai hung'ele. Anto nos ta wak kon leu nos ta bai, kon leu nos por yega. Men, awor ki boso no ta riba e ranking, ke men ke hugada e weganan ki boso ta bai posishoná boso mes den un posishon riba e ranking. Ke men ya ta un éksito gau. Sí, klop, klop. Sí, e nivel di kua nivel nos ta papiando akinan? Ya, e nivel mas alto, gewoon open. Ke men di esun mas alto pa bo por haña punto. Ke men di esunnan nivel abou no ta hunga pa punto. Nan ta un pa punto. Anto kuantu tempu, di ki dia pa ki dia esaki ta tuma luga? E ta kuminsá djasabra mèrdia, anto bo tin ku ya bo tin voorronde, bo tin hunga pa bo klasifiká, anto mi ta kere nan ta hunga e final, ke kuart finalnan riba djadumingu. Anto kuantu kuantu atleta ta bai? Nos ta kuater en total. Nan ta kuater, boso ta hunga duo òf apart un? Duo. Duo, pero bo tin single tambe? Bo tin single tambe, pero single no ta konta pa e puntonan ke nan ranking. Pero biniendo bek e parti di kon ta bai ke terenonan pa beach tennis. Nos komende bo bo tin tereno di beach volley. Si. Na trele den stadion, anto kon ta bai ke e parti aki? Kon ta e expectativanan? Nos komprende ku mester a bin un par di kancha na banda di Rudy Boezen den Noord-Saliña. Si, te ainda kosnan ta kanando bon, manera nos ta komprende. Nan ta bin yüni, no mester tin nos kompleks nobo einanan ku Mi ta kere pa seis pa ocho te vèlt awor aki, dus ban spera. Anto mi ta kere nos por, si asina tur kos ta kla, mi ta kere nos por invitá tur hende bin e opening ku nos bai tin tambe e dia ei. Boso ta plania pa organisá torneonan internashonal tambe na Boneiru? Si, esei ta e plan. Pasobra awor aki bo tin mas mas vèlt, bo por organisá mas tantu kos, mas hende por bini, dus esei ta e bedoeling pa nos bai hasi awor aki tambe. Kuantu atleta di un sinta hunga beach tennis na Boneiru aktualmente? Awor aki. I e klasenan? E. Si, bo tin un total di doshen piko awor aki ta hungando. Anto bo tin. Di tur edat? Di, ya, tur edat. Tur hende por partisipá. Anto tur nivo, bo tin kuater nivo ku nos ta hungando awor aki. Bo tin fun, intermediate, advanced, anto ku open. Ku open. Anto abo ta den e parti di open? Si, mi ta den e parti di open. Si. Bon. Bo tin algu mas ku bo kier a trese dilanti pa ku e biahe òf ku henter e parti di beach tennis aki na Boneiru? Ya, pa esnan ku ta interesá, beach tennis si ku nos ta gratis, bo por yega bini ki ora bo ke, nos por fiha bo un racket, bo ta haña bala, nos por tin lèsnan tambe ku ta wòrdu duná, pero si bo no ke bai lès bo bin semper yega hunga, tur hende ta gezellig, tur hende por dal un wega ku bo. Anto ya, mi ta spera ku nos por duna un bon nòmber pa Boneiru tambe ora nos bai afó aki, anto pa tur hende mira tambe ku e deporte ta bezig desaroyando i birando mas grandi i grandi na Boneiru. Hendenan ku ta interesá pa hunga beach tennis, e muchanan vooral, unda nan tin ku tuma, ku ken nan tin ku tuma kontakto, anto na unda e kanchanan ta? E kancha ta den na Kaminda Djabou patras di Budget Marine. En principe nan por tuma contacto cu nos riba Facebook of Instagram riba Beach Tennis Bonaire. Si nan y nan lo nan por mira numero di telefon of un email cu nan por manda anto nos ta tuma contacto cu nan. Ok, bon di parti di Boso Boneiru nos tambe ta desea boso tur clase exito aya na Kòrsou y cu e ranking boso lo bay pone boso mes pa prome bia riba un ranking basta alto den beach tennis. Si, e ta, mi ta kere prome be tambe cu un manera Boneriano lo bay riba e ranking tambe ora ei, dus ban spera. Bo ta premira cu bo ta bay posiciona bo mes un altura basta alto, un posicion basta alto? No, e punto cu nan cu nos ta bay awor aki e ta, ya e ta. Nos prome punto tin tiki punto pero Despues nos tin gewoon sigui pa nos por bai na e torneo ku tin mas tantu punto ku por sigui krese. Ah, ok. Yori ke meta nifiká ku lo bo tin ku bai keda bai partisipá na diferente di e rankingnan aki pa bo por sigui subi riba e ranking. Sí, pasobra bo tin, mene nos ta bai wak aki bo tin un BT tin, bo tin BT 20, bo tin un BT shen anto ku dos shen. Anto esunnan di shen ku dos shen esunnan ku ta Para den top dies nan tur ta bai esei anto e weganan ta tuma lugar hopi na Brasil ku Europa dus tin ku bai un dje lugar nan un dje dianan aki. Si si pensa ta ki traha duro. Si si. Bon Sigrel hopi danki nos a verwagt ku ora bo bin bek nos a tende kon lo bai ku e resultadonan y tambe ku nos lo bai mira bo riba kancha di futbol tambe pa yuda Estrella. Si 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 ora mi. Ma komende nan sinti bo falta ayera. Ora mi bin bek si nos a bai full swing bek ku futbol esa ya. Ok danki. Oh di nada. Esei ta Sigrel Burnett awor aki e ta den e parti di beach tennis tambe di mes e mester a skohe pa Aye el a scoge p'e bay hunga pa e ranking di beach tennis, cual tambe ya e prome ke esey. Anto ora ke bin bek, sigur lo e ta ey pa yuda su ekipo di Estrellas, cu ayera sigur no a sali riba un bon pia den buelta di seis. Pero nos spera ke proximo weganan si ora cu tur nan hungadornan ta ey, Estrella lo bin bek pa duna un bon bataya den buelta di seis. Mesora nos ta switch over, nos ta bay pa e. Barreketo amo huma ta baila aire aki barreketo a gente buta mente fibra aki ta buta mente drag race anto no competi cu ken cu ta competi den e mionnan di mundu anto riba nos pantaya nos tin Fittipaldi hunto cu nos Fittipaldi a caba di bin for di Merca ta awe ayer a yega no si ayer el a yega el a bay scondi scondi sin aki bay core su caredanan di drag race na na Merca ya y el a bin cu un trofeo tambe di campeon di subcampeon si si di subcampeon den caredanan y nos a bay combersa cune e mes ta bay splica con a bay con a bay cu e caredanan. Bon tardi Renny, danki pa e invitashon i tambe danki na bo oyentenan pa skucha nos. E karedanan a bai bon, great, bin ku bon resultado aki. Hopi trabou, pero ya, mi a logra si un bia mas atrobe, awor ke di tres bia kaba ku mi sali na di dos luga. Na di dos luga. Kiko falta pa bo yega na e parti mas alto? Ya, No mi bisa kere. ku dress trip akinan. No, no, bon ya. No, no. Bo sa ègt pa un kabei e bia aki mi tabata tin oportunidat pa mi por a asta yega kampion. Un tiki fásil. Kiko a pasa? Wak, durante e kareda dor nos a kore bracket racing, ke men por ehèmpel mi motorcycle a kore mas slow ku esun ku mi a kore kuné. Careda final. Anto ke a pasa? Ami a sali prome, e sali despues, pero nos dos a supose yega final huntu. Mi conoce e guy, nos tin contacto, nos a combersa pa casualidad durante henter e car e e weekend di careda ey nos tabata combersa hopi, mi ta wak con e ta core, mi tabata hasta filma p'e etcetera, dus mi sa cu e tabata core bon. Nos dos a yega final, ora nos a bay core, ami a sali prome, el a sali despues. Kiko a pasa? E ta un tiki tenshon abo ku sali ultimo paso bo tin hopi stress pa bo bai yega e koredoi i a kon pa bo por bai si korekto. Kiko a pasa mi a hinka den mi kabes e e koya por ta fayami un tiki mi a hinka den mi kabes ke amo ke kore bon anto e ta bai yega mi ke ami tin kore lo mehor posibel anyway Momento mi ta seki yega liña final mi a sinti pasobra a scucha e otro un contrincante yegando of algo mes tende su motorcycle pero mi di epa e yegando pero kico a pasa momento mi mira e liña mi di ok ya mi casi casi yega e liña mi baha trot numa paso ya e no ta bay yega mi tog anto asina asina ba core no. Ora ku mi a baha tròt pasa e liña, mi a mira ku mi lus, so tin un lus chikit asina na banda i pa bo sa alvas ku bo a gana òf pèrdè. Mi a mira ku mi lus no a sende, despues di un ratu mi mira esun di dje sende, mi di, e e, mi ta sa un bes ku mi break out for dje nan kaba. Dus mi asta ku mi a baha tròt, ya mi a bisa un fayo di mi, pero E koe a pasa kora kuatshe meter bo tin nuebe sekonda bon sa bon bon por pensa asina hopi kos den e rati ori. Anto si mi lo por ehempel baha trot mas tempan of e motorcycle lo kore mas slow ku mi lo kore mi tempu normal lo mi gana un tiki fasil pero. Korekto. En no, eigenlijk awor ku mi kore mas rápido ku e tempu ku mi a pone. Pone, ya, Sí, ya. en teoria ba pèrdè ora mi break out eigenlijk. Ne break out, Sí. ok, ya, ya. Pero kon e henter e preparashonnan ta bai pa ora bo tin ku bai partisipá den e tipo karedanan aki na Merka? Kon bo ta prepará? So bo ta biba na Boneiru, no sa ku aki no tin un pista di drag den momentonan aki. Kon bo ta e preparashon ta bai? Òf ta ora ku bo bai Merka Bo ta train un par di bia prome ku bo partisipa? Si, osea no pa bai ya broma of bisa ko, pero esei a pasa. Mi no por praktika e deporte ora ku mi yega mane na Merka. Mi tin solamente un dia, nan tin un test priva nan a bisa, anto ya bo tin paga kasi doshen dòler. Bo por test durante e dia ei, ya. Mi ripará tambe tiki hende a test dikon nan konosé nan motorcycle kaba nan no ta bai gasta e sèn pa bai test pero ami mi a biba kinan e motorcycle na Merka dus ta ora mi yega e ora ei numa mi a bai kore kuné pa mi ya kustumá kuné i e otro un kos ta wak ki tempu e motorcycle a kore esei a hopi importante anto si bo no tin informashon ei praktikamente bo no por bo no por kore bo no por kompetí. Anto ya, mi tin un dia ei mi tin wamba mi hasi lo máximo haña mas tantu informashon, e no ta fásil. E no ta fásil riba un dia pa bo konosé un motorcycle, e ta kasi imposibel, pero. E motorcycle, kon bo ta yega na e motorcycle aya na? Un motorcycle di bo e ta hende ta kuid'é, nan ta. Si, e motorcycle di mi, Nan ta anto. kore kuné ratu ratu? No, no, nan ta kore kuné si no, ya. Por ta danki Dios, pero no, nan nan ta worry, no, nan ta hasi nada ku ne, gewoon keda para anto na e momento ku mi yega tin par di kos ku mi mes por hasi na dje, pero ya tin bia mi tin ibe un garage anto ya esei kosta sèn, pero en todo kaso e keda na un luga ku Andrena di Napa, nan tin un luga na Miami, anto huntu ku otro amigo anto einan e motorcycle keda. Anto kada bia ku mi bai bek, mi kuei na hasi konan ku mester hasi, anto kore bai te na e kareda te na Valdosta, te na Georgia. Dus mi tin kore mas o menos shete ora nei pa mi yega kamin ku e kareda anda. Anto bo ta bai ku e bròmer òf? Sí, mi tin un mei hür un pikòp grandi, buta e bròmer den e baki ku tur e konan ku mi mester, kore bai pa riba. Mandy ta un trabou, un sakrifisio basta grandi bo ta Sigur, hasiendo. sigur. Pa bo yega yena. Sí, sigur. Pero e e mi ta bo mes ta bisa e ta kosta hopi sèn. Sigur. Ora bo kuminsá prepará kuantu tempu delantá bo ta prepará bo bai partisipá na e karedanan? Mi ta imaginá mi ku awor ya bo ta wak buska pa sa ki dia tin e próksimo kareda, Sí, ki ki korekto. gastunan lo ta, anto kon pa bo bai prepará pa esaki? Sí, ya, mi a laga nos bisa den e drive mi tin bon kontakto ku hendenan na Merka, e organisadónan, tur eseinan dus Mi tin amigunan, dus mi sa precies, anto ya, ya nan un ta manera, no, no ku aki banda, aki banda nan ok, drag race a slow un tiki, laga nos bisa aki banda, Kòrsou ku Aruba, pero na Merka ta fo'i, laga nos bisa fe luna di december nei mas tardá ya nan a saka nan skema di henter e aña ku siguiente, dus ya bo sa, si, korekto. Tin manera un seis kareda segun mi organisashon aki tin, pero kiko a pasa? Dor ku nan a kore, nan a kore hopi riba, esei a hasi difisil pa mi bai. Awor ki mi tin kore shete ora pa mi yega kamin ku mi bai kore. Pero si mi ke bai n'e otro nan mi tin bai kore henter un dia, anto ya esei, si, bo mester hopi dia, e ta Nos un tin tiki difisil. yamada, yamada, pregunta pa nos invitado Fittipaldi. Ai ki ta buta huma bai laira, el a sali Subcampeon den e careda ke la core. Yamada bo ta den aire. Randy, Boy y Pitipali. Saludo y. Bon, bo sa mi mes, bo sa mi no por kere Pitipali. Con serio, mi no por kere pa esaki pa mustra nos bonorianonan cu nos por Pitipali. E koki mi ta gosa, anto mi ke tambe pa bo bronan ku bo ta siña kore motosai, nan tambe yama bo duna bo fabien. Mi ta manda un kaluroso fabien di ami Ibi Serous i Gladys Pop Serous. Combo Pitipali Fabien Fabien, Rishi Peters, Ana Marie Fabien di bosonan yu. Mi ta sigui scucha bo Randy. Ok. Danki. Ok, masha masha danki mi amigu Ibi, sigur mi ta aprecia masha, no, mi amigunan por ta nan nan mester yama nan tur a bin busca mi na aeropuerto, mi ta mas cu contento cu esey, sigur sigur, masha masha danki. Bisa manera bo ta bisa hoy bo tin cu core hopi pa bo yega caminda cu e caredanan aki ta. Nos tin un yamada, nos bay pa yamada, prome yamada, bo ta den aire. Anki, Eddy. Hello? Sí. Danki Eddy. E karedanan distansha ku bo tin ku kore. Unda bo ta haña tantu energia asina, no tòg pa ora bo yega bo keda konsentrá bo mes riba e karedanan. Pasobra mi ta imaginá mi ku ora bo ta kore distansha largunan ei, e kansansio, bo ta koyel e tin bia tambe riba un velosidat altu pa bo yega na tempu kaminda ku bo tin ku bai. Tòg kon bo ta bo ta prepará bo mes pa e parti aki mentalmente? Bo sa riba un base, laga nos bisa regular mi a gewoon mi sa mi a wak awor awendia facil antes ya ta dificil awendia riba youtube mi a wak careda nan anto mi mes tin grabacion di mi mes mi a wak con mi a core dus ya asina gewoon mi a tene mi mes mentalmente den e mundo ey Paso ya akinan bo bo por kore motorcycle riba kai un tiki pero riba pista tin yen kos mas ku bo tin bai tene e tin diferente kos mas ku bo tin bai tene kuenta dus bo por bisa ya bo a prepara bon bai anto den mi kaso e mas verfelu mi no tin e motorcycle dus kada biaha ku bo bai bin bek bo a mane e bo a lubida kon su su formi sinta ta etcetera anto Kada bia bo bai bo tin hasi esei hopi bon danki pa mi primu hopi bia e kompaña mi en teoria e kore outo un parti ami e kore paso eh korementu e kos e a kansa bo e mustra un kos simpel simpelmente sinta den outo wak pero bo sa kiko a kansa bo ta e koi anto ya nos a kore hasi diferente stop etcetera pa yega ariba. Kiko e manera nos mira pa gana e premionan aki? E ta men ta supone ku banda dje premionan aki lo bo ta haña algu efektivo tambe pa mantenshon di e motorcycle pasobra un ta kere ku hende ta bai hinka tantu sean den un kareda e bai un kareda anto p'e bin ku sinti un trofeo. Kon e premionan aki ta hinka den otro? E premionan wak nan no ta hopi sèn pero bo ta haña algu si ya en ta bai en ta bai kubri masha kos esei pa den tur e kategorianan bo a e koe motorcycle nei of drag race den general outo tambe meskos e ta ke eksigí hopi e kosnan hopi karu dus ya praktikamente riba e nivel esunnan ka kore di NHRA e nivel un tiki mas of ta profesional bende nan a echt biba di esey so ya esey nan a paga mas pero e otro un e otro un sunan cu a sigui mas abou ney cu ami core of mayoria otro motorcycle core ya esey nan nan no ta paga dje pisa nan a baña algo si pero nan ta laga nos bisa echt suficiente pa bo por cubri tur bo gastonan etcetera. E next karedanan den nos regio ke Kòrsou, Aruba, kon ta para esaki? Sí, awor ki fin luna ke bai tin un kareda grandi na Kòrsou, nos a prepará pa bai, tin sinku motorcycle di Boneiru a pendiente pa bai. E siman ka bini aki nos a bai hinka nan den container pa nan bai Kòrsou. Parse ku tin Hulanda bin, Aruba bini, Boneiru, Sint Maarten òf algu tambe asini. Sí. Entonces a bira I e interesante. preparashonnan ta aya nan nan lo bai test, prepará, Sí, korekto. Nos a konosé manda e pista. motorcycle-nan tiki trempa, mi a komprondé nan tabata pendiente pa wak si nos por test djaweps òf djabièrnè, anto djasabra ku djadumingu e karedanan ta. Na, nan ta. Anto pa ku Aruba? Ablief? Pa ku Aruba bo tin dia? Aruba probablemente den luna di sèptèmber tin One Cool Summer. Mi a komprondé ku nan a bai invitá Boneiru i Kòrsou pa nos por awor ku nan a bezig drechando e pista ayanan tambe. Ok. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire? Pichipali, mi ta tende no, bo ta bisa no ku bo tin ku move shete ora pa bo yega na e gancha kaminda ku e tornoe ta. Awor mi ke splika puntra bo, Ta riba bo mes e si abo conoce lugar of ta riba GPS bo ta bo ta core. E pasobra bo sa pe boneriano sa ki diligente bo tin pa mustra con pasobra mi no ta kere cu ta den un ciudad so bo ta pasa manera Norte Saliña, Rincon bo ta pasa diferente mas. E lo ta bon pa bo splika e e pueblo kuantu kos bo tin ku hasi pa bo yega. Masha danki Piti Pali. Ok, si berdad ya ba pasa hopi caminda me bay ya fu me bay masha hopi bia mes Miami anto den Miami me core ya practicamente si mi usa GPS kesey nan mi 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 conoce e lugar mi sa mas of menos unda mi tin bay di mes tin cierto lugarnan un tiki Mas kon nan bisa spesifiko bo tin kore, pero mi a kore gewoon mi sa e areanan grandi, mayoria di e lugarnan ku mi mester bai mi sa gewoon. Anto ya ora bo sali bai direkshon di Valdosta den ku mi a bai pista tambe mi sa, pero kiko a pasa por ehèmpel awor aki mi a bai serka un na un garashi un mekaniko, anto esei tabata na Starke, Starke algo asina e yama, banda di Gainesville, dus bo tin pasa Orlando un tiki kaba bai, dus esei ta un area nobo, dus mi tin ku usa GPS pa mi wak ya unda unda e direkshon ei ta, pero basikamente bai laga nos bisa Miami bai Georgia etcetera mi a kore esei hopi fásil, e un tiki simpel nan, e ta un kaminda stret tin praktikamente. Pero asina e ba pasa ya, diferente kaminda, kada bia tin ora ba bai ser ku un otro un mecanico of un lugar y drecha motorcycle ba ser a conoci ke areanan asina y den forma. Ok, e next careda pa Merca ta? Esey ta november mi a kere cu mi a bay. E otro cos ta eigenlijk mi tabata ya mi tin un dos aña asina caba a pensa pa mi a core na un area mas abou. So dicon mi ta bay core mas ariba e careda ta un careda grandi. Nto bo ta hende di diferente parti di mundu, tin hende di Europa, tur eseinan a bin kore einanan. Pero ke a pasa? Pa mi e ta un tiki dificil, dikon mi tin kore hopi ora, mi tin bai hopi dia, etcetera. Ora i bin bek mesun ko bo tin bin tur e pa bo kue buelo, bo tin bin kore ful un dia te su manisé pa bo bula, dus e a sigui hopi dia. Anto ya, mi tabata pensando pa wak na Orlando of Bradenton, tambe sa tin kareda. E úniko ko ta nan tin kareda tiki, ke men di tiki dia, un dia so òf dos dia, anto aya nan nan tin mas dia, dus den mi kaso vooral e importante pa mi tin mas dia, mas dia pa mi tèst kustumá kebra un motorcycle, paso na e otro un kareda n'e ya ta un dia, dus meinta por taba tèst un tiki, ya pa merdia kareda, e ta un tiki difísil pa, si, korekto, korekto. Den e kas ei. Pero ya mi bezig a wak paso woki si mi a ripará ku e otro un lugá nei a kuminsá organisá kareda di algun dia, dus e ora ei si e por bai bira posibel. Un tiki mas fásil pa mi asta por ta mi por bai tres bia e ora ei e bira un tiki mas mion tambe pa mi. Ya. Mi ta kere bo ta dunando hopi informashon, bo ta splikando kompletamente kon henter e preparashon ki ta bai, anto kual tur hende por mira Ku e no ta fásil, ta un job hopi grandi bo tin ku hasi, un sakrifisio basta grandi bo tin ku hasi pa bo yega te ayanan, anto tòg yega sali na Anto riba dje baña bo ku un klima ku bo no akustumá, semper a friu, anto kere mi, friu a dushi ora bo bai fakansi, den bo bo pak, den bo jacket será ei, a sali bai bebe un kòfi drenta un mòl, pero ora bo bai kore un motorcycle e otro, ba den un ambiente habrí. Bo tin ku gewoon deal ku ne. Anto ya, si bo a nan a e koredónan djae na otro, nan a biba, nan a biba den dje tur ora, nan a kore den, dus nan a hopi, nan a hopi konfortabel den dje kompará ku ami. Ami si no, ami a kustumá ku solo, kayente. Anto ora bo yega aña, e friedat ei, bo tin bai bringa ku tur e kon ei pensa ainda tambe riba bo korementu. Dus. E ta un challenge, mi gusta hacié cu tur cos, pero tin ora ba keda, ora cu bo caba e carera nan ba keda un manera plamá. Pa nos mi ta kere bo ta un campeon, pa tur e sacrificio cu bo ta haciendo, anto toch pa bo sali na di dos lugar, bo mes a bisa pa un cabey, bo p'e pa tur e cabey crece un poco mas largo nan ta yega final prome que otro. Next time. Pero biniendo bek, mi tin bo den studio, mi no por keda sin haci bo e pregunta. Kon ta ku nos pista di drag na Boneiru? Ki desaroyo tin rondó di e pista di drag na e momentonan aki, sabiendo ku mi sa ku bo tabata ta un di esunnan ku tabata trèk e proyekto aki? Bo sa, ya, bon pregunta. Kiko mi lo por bisa? Mi sa, wak, la mi kuminsá for e prinsipio. Ántes semper mi ta sa ku drag race e ta hopi sèn. Dus den e sentido pa bo tin un pista, un pista por ta profesional of profesional den e sentido cu vehiculonan ca core hopi duro a bin di di e organisacion di NHRA. Anto ya, mi sa, mi a bai drag race hopi na Kòrsou, Aruba, anto mi sa ku e koe a eksigí hopi pa bo por, laga nos bisa, mantené i organisá. Den e kaso aki na Boneiru nos tin ku bai traha, mantené i organisá. Den pasado ami tabata pensa personalmente, mi sa papia ku algun hende, wak, si akaso por ehèmpel, si mi por bis'é un manera fásil, bo por a hisa un kaminda Manera nos ta ya pa hopi aña kaba patras aya kaminda i bai Sorobon a bisa mi pista pasobra ta einan tambe bin ke idea pero e ta kos ilegal pero en todo kaso djis pa mi duna un splikashon si bo por a hisa e kaminda ei pone un kaminda aparta legal den un forma organisa anto organisa kareda drag race anto ku tempu si bo mira ku di bèrdat e deporte ta kresiendo e ta eksigí mas anto e riba lo hasié den un forma pa bira laga nos bisa profeshonal loke sea. Oke esei a mi pensamentu foi hopi aña kaba anto sigui bini algun aña pasá si un dos tres aña pasá ami ku Louchi Riba peticion di e tempo e diputado James Kroon, el a bisa nos pa busca un area cu nos a kere cu lo ta mion, pasobra nos ta den coy mundo di drag race bla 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 etcetera, cu lo por traha un pista di drag cu ta bon, pasobra tabata tin un area na na con baha di subi Colombia cu ya nan a bisa e area no ta disponibel mas pa bay traha pista pa drag eseynan. Anto riba. Palabrashonnan, kòmbersashonnan ku nos ta tin, nos ta yega na idea pa kamin ku awor ki tin e pista di Fever na Onima pa traha un pista di drag race. Ora ku nos ta papia, James a bisa si, ta ok, nan ta bai hasi e prosesonan, bla bla bla, kuminsá ku tur e prosesonan. Mi a bis'é, mi a bolbe a bisa nan, mi di kuné, wak, mi sa ku algu asina ei a hopi kostoso, no, no pa bo trae so, pero pa bo mantené i organisá. E ta henter un proseso e kos ei ta ègt. El a bisa mi, no, tin sèn, Hulanda tin sèn, mi tambe sa ku kos ta drai bon, mi a kere tur hende mira na Boneiru ku Hulanda ta yuda den diferente kos, en todo kaso kos ta bai bon, anto mas ainda bo por kompará ke otro islanan besiña, Ku Hulanda ta yuda nos i nos ta bai mihó. Esei ta un realidat, no ta politikamente ni nada, pero ta e realidat. I nan a krea un entry tax tambe na aeropuerto. Sí, korekto. Dus, e ta bai bon. Dus, mi a pensa, mi di, oke, si si diputado bisa mi asina, ami no sa. Ta e por bisa. Si e bisa, mester lo ta posibel. Awor, nos ta yegando e parti final. Boso no a yega na e idea, por ehempel, na na kaminda ku nan ta bisa ta ilegal pa kore ora aki? Pasobra nos konosé hopi kaminda na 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 mundu, kaminda tin un periodo nan ta sera e tráfiko pa un tipo di evento asina aki por tuma lugá. Anto por a laga bisa pa e parti mas lokal a krea un espasio kaminda boso por hasi e deporte, anto tòg kaminda ku e pueblo por disfruta dje deporte na un manera sano, safe, riba e kaminda. Ke men ku bo ta yega por tal manera e djadumingu sera un parti di e kaya ei, krea kaminda di tera òf whatever rònt di dje, anto pa hasi el. Nan no a pensa nunka riba un algu. Mi sa, a mi a yega i papia ku diferente hende, pero asta ku diputado mes, esnan aktual. E no mester ta profeshonal, pero e ta mester pa e pueblo, pasobra bo ta mira kuantu hende ta interesá tantu pa kore i tambe pa mira, i kisas esei por bira un dje fondonan ku por yuda. E ora bo a mira ku bèrdat e deporte realmente tur hende ke hasié, anto pa e krese pa bo hasié. Pasobra promé ku bo bai invertí pa traha henter un kos profeshonal, tantu miyon ku anto e ta difísil. Pero ya, si nan a bisa asina, awor aki kos a kambia. Tin otro gobierno na mando, nan a bisa cu ya no tin cent disponibel etcetera etcetera dus e proyecto ey a wanta un rato of a wanta mi sa pero esey ta e situacion si e ta ey lo ta bon sigur pero ya nos mester ta un tiki tog realistico cu e ta costoso pa trae mantencion y organisa no ta simplemente. Manera por ta nos a haci awor aki por ehempel den e concepto bay core riba caya pusta no e ta totalmente un otro cos pero ya. Fittipaldi, mi ta contento di tin bo den e programa toch mi ta kere no ta ultimo bia cu mi ta bay invita bo, mi a yega invita bo un bia mas situacionnan a pone cu toch bo por a yega pero nos ta bay invita bo nos ta bay mas diep riba e parti di henter e parti di deporte di velocidad cual ta algo hopi gusta aki na Boneiru tambe. Bo ultimo palabra? Sí, mi último palabra ta, Boneiru tin hopi talento, anto Mi a bisa, skohe e deporte òf e kos ku bo a sinti ku bo por hasié mion pa si bo ke sigui desaroyá den dje i bira un un bon atleta, koredó, loke sea kon bo ke mir'é. Paso na Boneiru ni sierto deportenan mi mira, ya, hopi bia e hendenan a partisipá den deporte, deporte bon en general si esei esei no tin duda no, pa bo salú, kondishon, e ta bon sigur. Pero si bo ke ègt sigui desaroyá den dje, ya, skohe e deporte ku bo a sinti bo konfortabel. I no bai unu djis paso ye hende hasié òf algu asina, pero skohe ègt e kos ku bo ke paso tin Ok, danki oportunidat. Fittipaldi, nos ta Bon. keda pabien Ok, i danki. nos ta keda den kontakto. Awèl bon. Ok, danki. Asina nos ta kombersá ku Fittipaldi tambe, un di nos koredornan di motorcycle, nos kampion ku nos tin. Nos programa yega na final y nos ta bay, hey, mañana mi ta y bek, mañana nos ta sigui combersa. Corda tin futbol awe, shonan, bay stadion, bay wak futbol. Nos ta topa awe nochi na stadion Boris. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña pa dies dòler. Kore bai lihe bai buska bo tres galiñanan pa dies dòler. Bo mester sa dia di Rincon ta den kurpa, bo mester tin bo galiñanan pa bo drecha galiña stobá, galiña asá, galiña den fòrnu, tur tipo di galiña. Tres galiña pa dies dòler so henter famia ta kome. Anto ku ora bon ora bo kohe e gai bent'é den weya e. Tambe ta bira galiña. Ke men bai kumpra bo tres galiñanan pa dies dòler na Punta Blanco Chicken Farm. Nan number di telefòn ta shete shete shete, shete sinku, sero, diesdos. Ami ta bai buska tres galiña. Boris bai buska bo galiñanan awa? Ai ai ai, nos ta tur na galiña nos ta awor aki. I mesora tambe e bo ta bai Omira Snack. Na Omira Snack nan tambe buska galiñanan di Punta Blanco Chicken Farm. Anto awe nan tin kabritu sobá. Nan tin papaya stobá, nan tin, wak ei, chicken kusmòl, galiña kòrtá chikitu i tambe sòpi di kabritu. Tur bo ta haña nan ku aros moro, aros blanku, batata fresku asá, batata ku na style machiká ku spinashi òf su so i tambe bo por haña bo kuminda ku bèrdura herebé òf salada Bèrdè, esei ta na Omira Snack, nan tambe tin pantaya grandi pa ora ku bo no por yega Rincon, bo ta bai sinta na Omira Snack riba pantaya grandi mira e live streaming di Bos di Boneiru i e weganan di futbòl di Federashon di Futbòl di Boneiru. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar. Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ke limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 3845 òf 717 3848. Tambe na selular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di cose. Oh, masha hopi cos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Cerca Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayo, bestek, grill, pa casa dos tres bia, cos no a bay bon. Bo tin pensa di casa atrobe? Divorcio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di divorcio. Bo tin yu ta bay haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel Na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na shete sero un, 33, 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pickupnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Tata di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta Abrí kla. di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, bintiocho nobentinuebe. Ya bo sa, ta pastechi and more! Tata di bra bra vrum vrum. Desesperacion a buta mi na caminda. Tur esey ta bini di nos dos. Web Boneiru ta partisipá tokante interupshon di suministro di awa, awa bruin i òf preshon abou djamars, dieseis di aprel, di ochor di mainta te dosor di atardi, na Sabadeco Crown Court, Sabadeco Crown Villas, Sabadeco Crown Keys, Sabadeco Crown Ridge, Sabadeco Crown Park i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin ke dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Dia di Rincon ta na caminda, MCB ta celebra hunto cu Rincon. 35 aña nos a wapa hunto, e luna di april t'esun tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Toma nos herencia. Proclamando 35 aña Rincon. Den un mundo digitalisa y globalisa. Pa mantene cultura bibu den wòrdu influencia. Boneiru ban uni y celebra. Rincon pabien, biba Rincon, Rincon pabien, biba di MCB. Meinta, media, atardi i anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps diesun di april. Nos invitado e, a prome cu nos cuminsa mi kere manda un felicitacion pa Union di Pensionadonan di Boneiru cu for di cuater di april notarialmente nan a bira independiente, nan ta funciona independiente aki na Boneiru, nan no ta parti mas di Corsou. I mi ta felicita nan p'esei pasobra mi ta kere di suficiente capacidad na Boneiru bou di pensionadonan, motivacion pa nan por sali na interes di e grupo grandi di pensionadonan cu tin aki riba nos isla, sigur esunnan cu ta ta cay bou di e reglanan di e organisacion nobo. Nos ta bay wak cu nos por trece nan otro siman den programa, pero di banda di nos pabien pa nan. Nos invitado awe ta director di Fundacion Cas Boneriano, Ben Oleana. Caminda den e de laatste tres simannan ta tin poco ruis tocante un persona cu a lo a haci algo cu no tabata corecto y cu a cu esey a. no ta a kumpli ku sierto akuerdo ku tin. Durante e programa nos lo papia riba dje, pero nos ke bai kuminsá ku yama Ben Bomini i puntr'é ki su ròl ta den henter e maneho di vivienda na Boneiru en general, si e ta algu di haber kuné, pero mas en partikular viviendanan sosial, vivienda pa esunnan ménos pudiente, manera nos ta yama nan, viviendanan sosial pagabel. Ben, bon tardi, bon bini segun nos. Nochi, bon tardi radio escuchasnan, bon tardi. Ta bon pregunta. Fundacion tin un meta pa traha casnan bon y pagabel pa nos comunidad. Tin un definitie cu nos ta usa actualmente, el a nace na momento cu a firma e woondeal hunto cu Hugo de Jonge. Nos ta papia di casnan pagabel, e ta parti den tres parti. Parti social, esun ku ta kai bou di liberatiegrens ku aktualmente ku ta nuebe shen treinta i shete, korekto, dòler, esei ta sosial. Kiko esei ta enserá? Ora bo traha un kas, bo tin ku wak e sistema di puntual, e huurcommissie ta bisa bo esaki ta e prijs, nos tambe por berekenen esaki ta e prijs. Di dos. Anto si e kai bou di nuebe sinkuenta i sinku, e ta bira remarke pa supsidio di huur. Korekto, korekto. Di dos, un kas, nos bisa ku nos ke traha kas riba merkado tambe, studiantenan ku a kaba studia aki bin Boneiru, anto e prijs di e kas di huur no mag ta mas tantu ku 1173. Mil un unu unu shete tres. Korekto. Bo ta traha un kas, bo ta hür riba merkado. E ta e ta mará na grandura? Si bo traha muchu mas grandi e por bira mas e por bira mas karo. Pero en ieder geval esei ta pagabel. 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 Anto kas pa bende, e prijs di hipoteekgarantie aktualmente ta 225 mil dòler e mester ta bou di dje. Esei nos a paga papiando over di kasnan pagabel aktualmente na Boneiru. Dus Fundashon Kas Boneriano por kumpli Den e tres den e tres E por kumpli tambe ku traha kas riba e merkado grandi ei mes pa bende un kas sinku tòn, kuater tòn. Esei ku bo ta gana i bo ta invertié bèk den kasnan sosial. Tambe por. Por. Tambe por, sigur no, tambe por. E ta den boso meta tambe como tal of ta den e woondeal? Bo mag, e no ta den woondeal. Woondeal ta ankrá solamente nan ta papiando di kasnan pagabel. Ok. Pagabel ta e tres. E kategorianan. Kategorianan como a nombra aktualmente. Ok. Si. Ma si tin falta di un otro doelgroep. Bo a menshoná e doelgroep studiante, un doelgroep ouderen. Bo kai bisha por pensionado. Pero ouderen tambe, ouderen ta kai, e por kai den parti social, e por kai den tur tres. E por kai, un tin hende ku bisa bo e ta un kas grandi, e ke bendé, ke kumpra un kas, kategoria te ku 225 mil dòler, e por kumpr'é. Si e mas muchu mas chikitu, e por. Oké, esunnan ku tin mester asistensia, dus ku tin hende ku defisiensia. Nos kasnan ku nos ta traha aktualmente na na Hato, nos ta traha na un sistema ku ora bo di rolstoel bo por usa, bo por bo por bo por usa e rolstoel den bo kas. Dus tur kas nos ta traha ora aki ku tur midí, nos ta usa e midínan ei. Pero e aanrecht ei por ehempel? Ja, no, esei no. Esei no ta, pero no ta asina leu ainda ei, pero a yega un momento ku fundashon tambe Tin ku bai traha e kasnan aki pa grandinan sigur. Esei esei tambe E ta un e ta un parti di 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 nos ku nos tin bai kumpli kuné pero te ainda nos no a yega asina leu. Kende awor aki bosan ta konsentrando riba kiko? Nos ta konsentrando riba ora e kasnan bon i pagabel e tres kategorianan. E tur tres, esun di te ku ku ta kai bou di supsidio, esun di studiante i esun te ku 225 mil dòler. Dòler ku nos por bende. Esei ta e tres kategoria nos ta trahando riba dje. Tambe nos ta trahando riba dje, nos a firma un akuerdo ku un kompania pa traha diesshete kas, nos a yam'é Huisvesting voor Kwetsbare Doelgroepen, diesshete, e kontrakt, e overeenkomst ta firmá, ku nos ta bai traha diesshete kas partí den bario, e ta partí den den kuater grupo, hendenan ku tabata será ku sali, muchanan ku ta biba ainda serka mayornan mester un kas, nan bai traha, nan bai forma, nan mester un kas, nan bai biba den dje onder begeleiding, no? Sí. Hendenan ku tin problema, dus esei ta ta kuater kategorianan ta, fe kuater, fe kabes mi no kòrda nan, pero in ieder geval. Pero esei ta boso ta traha den koperashon ku Samenleving en Zorg? Nos ta traha, si, nos ta nos ta traha henter un plan ku diesseis organisashon aki na Boneiru, nos tur diesseis a firma un akuerdo ku otro, nan ta basta. Pero nan ta fit bo kila mester? Nos a palabrá kiko nos kiko mester. Fundashon Arte Boneriano a buska e sèn na Hulanda i nos a hañ'é komo komo supsidi, 1.5 miyon euro òf ta dòler, pa nos a traha 17 kas. Rente vrij? Sí, nos a hañ'é komo Ah, skenke, komo komo gift, skenke, ah, komo komo skenke nos komo a hañ'é. regalo, oké. Sí, komo regalo nos a hañ'é i nos a nos a bai kuminsá mas lihé ku posibel pa traha dje te kasnan aki. E aña aki nan ta keda kla. Tambe pa e kuater gruponan aki. I ta un partisipashon ku tin i nos tin un hende ku ta kordiná e trabou aki, ta Yona Chirino. E ta kordiná e trabou aki huntu ku tur e diesseis gruponan ku a firma e akuerdo pa wak ken ta haña kas, Kon ta haña e kas? Ken ta begeleid nan? Pasobra mester mester begeleid nan ora ku kaba begeleid nan ku nan ta bai bon. Mester bo un sistema di doorstromen, nan ta pasa e ora den kasnan di Fundashon Asa Boneriano ku nan por biba un bida trankil i rustig. Anto e hendenan ei ta hendenan soltero, no no famia? Nan por ta famia tambe. Pasobra e kasnan ta un kamber, dos kamber i tres kamber. Bo sa mi ta bini di skol mi ta gusta bereken. Bo bisa e bai un punto sinku miyon bo traha dieseis kas, ma Dieshete. ma dieshete ma reken uit i es ora kaba ku un kas ta kosta alrededor di shen mil dòler. Un Shen mil dòler ta ta un punto shete. Ongeveer, si, si, si. Tin ku kosta mas tantu i mas grandi, tin mas chikitu. Mi ta komprende, pero Si, si. gemiddeld. Si. Ke men ke men ta posibel traha kas di shen mil dòler? Por e kas nan hopi chikitu si no, si. No, mi ta hasi mi ta puntra, ta bo pa bo kontradesí mi. E ta, wa, bo por traha, sigur bo por traha kas. Aktualmente ku nos ke traha un kas, ban kue, si nos ke traha un kas di shen fikante meter, konta ongeveer bo mester di 150 mil dòler. Ok. Pero ora no tin web, no No tin nada no ainda. tin infrastruktura, e kas so bo por trae, bo ta trae pa 150 mil dòler bo por trae. Pa un kas di shen vierkante meter. Si, shen vierkante meter bo ta trae. M'a lesa, dus bo a duna mi bosan dulku, m'a lesa bosan, loke bosan ta yama awor aki un relato abreviá, kòrtiku, en ta en ta uitgebreid, en ta ekspandé bo ta normal di bosan kuenta No, no, normal. no, e ta asi. Pero, pero e ta verkort, toch? E ta verkort, no. Nos antes no tabata publiká nos kuentanan anual manera ku e tabata kla, manera ku nos ta kere ku e tabata ta. Nos a tin un diskushon dos aña pasá ku nos accountant a bisa, Boso pensamentu ta bon, pero bo strategia ta riba kaya. Mas komo deu. Anto loke nos a hasi ora ta, e ta goedgekeurd Cuarenta, ochenta y pico bladzijde, cien bladzijde, pero nos ta verkort en esei nos ta publica. Paso aideanan tin strategianan. Strategia bosa no ta publica awor? No, nos no ta, nos tin dos aña caba cu no ta publica no hende cuenta anual. Ok. Nos no ta publica si bo chica bi wak te como como vakbond, bo yega sinta wak elese, pero e no ta wordo publica. Paso tin cosnan strategico den dje cu eigenlijk E mester ta interno pa Loke nos fundashon llama mes. bedrijfsgeheimen. Korekto. Bon. Pero loke ma, loke pa mi ta interesante ta ku mi, pa mi mira ku un kompania, pasobra sa mi semper ta wak duurzaamheid, duradi, duradibilidat di un fundashon, un kompania, etsetera. Mi ta kere e kompania tambe, ta esei ta su meta, ke por keda eksistí hopi aña, e ta garantisá trabou, e ta garantisá pa hende, etsetera. Oke. Ma tuma nota ku bosan ta saludabel finansieramente. Sí. Esei ta nifiká ku pa hende info komprendé ku fundashon ta hasi tussen haakjes ganashi, den e sentido ku e ta so e tin un saldo positivo, pero pa hende no kere ku e ta bira mas riku dor di esei, pasobra esei e tin ku hasi algu kuné. Un ta pòt bo ta pòt te òf un kaminda. Tin ku bon tin ku spliké pa e komunidat komprendé bon. Komprendé bon. La momento ku nos a fia 37 miyon, entre 35 pa 37 miyon dòler pa traha 500 kas, 20 por shento mester di fundashon mes. Banko no ta banko no ta fia bo 100 por shento. Ku ta ocho miyon. Anto e sènnan ku bo ta sobra ei positif bo tin ku ward'é pa bo hink'é e 20 por shento bèk. Pasobra esei anto e e e business case plan ku nos a traha a bisa ku nos por paga e 20 por shento. Banko ta bai wak, e ta wak bo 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 presupuestonan ta terminonan largu, e ta mira ok tantu kas bo ta traha, tantu sèn ta drenta, la unda bo ta trae, e ta bisa e ta posibel bo paga e 20 por shento. Esei nos a hasi, anto awor aki e 1.5 miyon ku a sobra positivo ei riba e kuentanan, riba nos kuenta, ta sènnan ku Bo ta nos mester reservé pa nos por paga e e next 20 por shento. e Juist. next invershon di e next sinku shen kas ta Esnan ku pone bo tin ku bo tin. Dus unda sènnan ku bo ta gana, Fundashon su su parti finansieramente e ta salú, Fundashon ta hopi salú, su vermogen, mi sa ki vermogen ta papiamentu, dispensá mi. Su potensial Ta finansiero. 62 miyon, ta bo tin un fundashon pará riba su pia ku ta hopi salú. Asina mes nos a traha un business case Tambe pa nos 1060 kas ta un invershon di un 109 miyon dòler, 20 por shento tambe ku nos mes tin ku buta ariba mesa. Ora nos a papia ku banko, e business case ta bisa ku fundashon por karga e peso ei. Ku ta binti mion asina. Sí, ku ta nifiká ku fundashon ta basta salú si e no por karg'é. Dependé atrobe na unda bo traha e kas. Dikon? Boneiru ta partí den sinku parti. Si mi traha un kas na Nikiboko òf mi traha na Hato, tin un diferensia entre preis ku mi por pidi di hür. Pero prijs di trahe tambe? Prijs di trahe no. Ah, Pero oké. prijs di huur sí. So tin e discusion Sí, tambe. así es. Prijs di trahe no, pero prijs di, prijs di huur sí. Oké. Pasobra e ta partí, Nikiboko ta categoria dos. Oké. Rincon categoria uno, Hato categoria sinku, Belém categoria sinku. Kema e ta partí. Ora bo traha bo business case pa bo traha e 1060 kasnan aki ku ta Ban koe ku ta hato, bo ta koe kategoria sinku, bo ta bisa un kas di setenta vikante meter kiko su hür ta, ochenta vikante meter kiko su hür ta, shen vikante meter bo sa. Anto bo ta bisa esaki ta e hür ku mi por risibí. Anto e ora e sifra ta mustra bo ku bo por paga bèk. Oké, p'esei ta bo banda. Sí. Pero e banda di produsí. Mi banda di risibí. Ami ta e pueblo. Si bo traha un kas basá riba e kategoria di punto den hato, su preis ta bira impagabel pa mi komo e kategoria uni, òf no? No ta bèrdat. No, bo ta mi ta puntra. Dikon? Ora ku fundashon traha un kas na Nikiboko, atrobe ehèmpel, sinku shen dòler mi a pidi na Nikiboko, ehèmpel. Na hato mi por pidi shete shen. Si nochi bo paga doshen, doshen nochi ta paga. Ami Fundashon Casa Bonita ta risibí e diferensha ei di Hulanda. Sea ku mi ta biba na Nikiboko òf mi ta biba na Hato. Korekto. Si mi ta na Nikiboko mi ta haña tres, mi ta paga doshen, abo ta haña treshen. Na Hato mi ta paga doshen, abo ta haña sinku. Korekto. Ta kompletá e sheteshen. Juist. Ke men Fundashon Pero loke mi ke mi kier a puntra ta haña pues su pues sèn. si bo a formul'é robes. Oké. Bo por traha kas bou di e liberalisatiegrens ku e puntuashon ei? Ta posibel. Bo por traha e kas, bo por traha e kas sigur, pero atrobe bo tin ku wak na unda bo ta traha e kas, kon bo ta traha e kas, kon grandi e kas ta ta, ken ta paga infrastruktura, tin masha kos mes ku ta bin aserka. Pero bo por traha tur e kasnan ku fundashon, tur kas ke tin aktualmente si mi no ta hera, ta kasi 97 por shento ta bou di liberatiegrens. Bou, pero atrobe tene bon si ta casa no traha antes. Ma como de, si, si. Ma ta hopi ta bai riba Si. Ma e dos factor mas importante di bo tabata e doel, bo meta, di e tres categorianan bo tin cu traha, anto banda di dje sèn pa trei. Bo tin. Bo tin sèn y bo tin tres categoria. Awor, abo tin cu traha un maneho cu bo ta cumpli cu e tres categorianan ei. Bo anto mi ta den e diskushon ku mi tin ku Maria ke tende un meneer ku hopi tempu a traha den un fundashon na Hulanda, el a duna komo konseho den un programa, stòp di konsentrá di traha kas pa pueblo, den e sentido konsentrá riba kas barata so, pero traha kas di tal forma ku hende ku sèn ta kumpr'é pa bo por haña sèn pa traha pa e pueblo, pa doorstroming. Mi sa ku mi a komprondé bon di e meneer. E meneer tin rason. Oké. Awor abo tur bo sèn ku bo tin saludable, da unda bo ta hinke? Tur bo ta hinke den e kas sosial di e promé kategoria? Di tur tres. Di tur tres bo ta hinke? Korekto. Kon bo ta repartié pa bo tin un balansa? Nos ta wak nos lista, aktualmente nos lista ta 1700 hende ta warda kas. Nos ta wak ora ku nan na yené tambe nan ta bisa kuantu kon grandi e famia ta. Nan ta bisa kon grandi nan nan ke un kas. Un famia di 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 seis sinku hende Automaticamente di tres kamer. Un famia di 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 Cuatro hende. Cuatro hende, dos kamer. Dos kamer. Dus di tres, tambe dos kamer, pasobra si Juist. si ta e pareha so, ta un kamer Awo suficiente. awo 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 nochi ta bai spanta loke mi ta bisa. Oké. E hendenan ku ta buska kas aki na Boneiru, unda di tres kamer. Mas tantu hende ku ta buskando kas aki na Boneiru ta unu ku dos. Un ku dos kamer? Sigur no. Loke ku nos tin den Ke nos nos file gezin samenstelling na ta Bonaire. kambiando drástikamente i ta Hulanda bo a mira mesun kos ke la Bonaire ta pasa Ta mesun bon pa kos. e nan komprendé. Sí. Dus e E konstelashon di hendenan ku ta famia. aktualmente na Bonaire ku ta buska un kas aktualmente na Bonaire serka nos ta unu ku dos kamer. Dus un tata ku mama ku dos yu. Korekto. Òf e mama su so òf e tata su so. Pa nan bisa ku ta No, no, mi mama ta su so hoor, semper. mi ta hoor. Dus e kategoria ta muchu mas grandi ku bo traha un kas di tres kamer. Anto hopi bia hende bisaba ke kas di tres kamer, pero e famia ta asistí di di nan tres. Pero tòg nos ke biba. Den un kas, ruim ku un famia bin fe Hulanda òf fe exterior, pe por base katibu. Esei ta nos pensamentu. Pero loke ku bo mester mes ta entre unu ku dos kamer. Pero atrobe, loke ku bo un kas ku bo traha komo un kamer ta mas karu ku dos. Pasobra un kas ku fundashon traha un kamer, e tin dos kamer un wc. Un kamer di un kamer ta e tin un wc. Pero esun di dos tin dos kamer. Sí. Ta un diferensia di prijs pa bo trahe. Dus esun di di un kamer ta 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 ku bo kompar'é nan dos ku otro, esun di un kamer ta hopi karu pa bo traha. E ta karu pa bo traha. Dus eigenlijk si bo pensa bon, mi bo traha tur mes di dos kamer. Dos kamer. Ma comprende. Oké, duidelijk. Oké. Pero un hende ora bo bai yama nami ku problema mañan ku Dios ke e tempo lo bai yega ku gobièrnu ta bisa bo di Hulanda bisa bo mi ta paga verhuursubsidie di komo ta bota un hende di un hende so den un kam den un kas di dos kamer ai e tempo lo bai yega. Un Pero bo ta ehèmpel. traha studios? Nos ta bai traha studio. Nos ta bai, nos pens, nos, nos ta bai traha esaki. Un, un ehèmpel. Aktualmente, nochi ta biba na Niki Boko, nochi ta haña doshen dòler pa verhuursubsidie. So nochi, a base di su entrada. Tin un hende ta biba den mesun kas ei, ta paga shen dòler. Ke men nos ta risibí kuatroshen dòler. Te ainda no tin un grens. No tin un grens, loke mi ke men no tin un grens ta kuantu verhuursubsidie bo mag duna un famia. Awor aki bo dun'é kuatro shen, bo por dun'é sinku shen, bo por dun'é seis shen, fundashon ta risibí su shen. Lo yega un tempu Hulanda bisa no, e kas ei mi ke pa tal hende ku tin tantu entrada biba den dje pasobra mi ta duna menos subsidie. Na Hulanda e ta mará, e ta un plafòn. Aktualmente Boneiru no tin e. Ok, ke nos por nos aprovecha di e situacion. Nos, nos. Beneficia, no aprovecha, aprovecha ta zona un tiki mos. Si, goed, juist, juist. Beneficia. Dus, si, correcto. Si. Esei ta. Esei ta sosode. Ok. Awor, e reparticion, bo di ta 1060 cas bo tin cu traha? No, den No, no, no. siguiente proyecto? No, actualmente na Bo tin 2025 nos tin cu caba traha e sinku, e, e proyecto di sinku shen cas. Ok, ok, nos 2025 keda nos tin cu cab'é. Nos tin un plan riba mesa pa traha 1060 cas, e tabata la Lima, 1060 cas, shen nuebe miyon florin nos tin cu. Ok, lo a tene si rato rato. Nos caba esun di sinku shen. Sinku shen cas cu tin cu caba na binti binti sinku. Si. Eh, aiden a bini un ken keda caba. Den sentido, bo ta, e pone positivo. Bo ta alcansa binti binti sinku tranan? Mi ta duda. Anto kiko ta e motibu? Kiko a pasa e ora? E den tin e diskushon kisas. Nos, mi a splik'é diferente biaha, mi ta bolbe splik'é. Nos tabata buskando un sistema pa traha kasnan lihé, bon i pagabel. Tres kos den unu, tres kos den unu. E sistema ku nos a traha ántes, pega un bloke, pega un bloke, pega un bloke, E ta e ta tarda. Tijdrovend? Si, si. E ta tarda. Anto nos tin tempu pa tarda pasobra nos tin un wachtlijst para warda. Mester e kas. Ya, dus mester e kas. Dus nos a buska ariba merkado un sistema pa traha e kas, snelheid, prijs, kwaliteit. E tres kos ta den unu. Nos a mira un sistema na Hulanda. Awor ke e nomber di Tony ku mi tende hopi bia na radio ta bin dilanti e ta e ta e ta e ta un soort e ta un soort di e ta un soort di adviseur di ami komo direkteur di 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 fundashon dikon mi ke tur hende pafó di fundashon riba terenonan loke ta trata traha kas ku por nami informashon ku mi tambe por puntra sierto kosnan anto e no ta biba den exterior dikon e e e E motibu pa kico bo a scoge e scoge? E ontwikkeling na Hulanda, loke ta traha trata kas ta mucho mas lihe, su kalidat, su prijs ku tur, mucho mas lihe ku Boneiru, logis, mion kalidat, mion prijs ku tur kos. E ta un hende ku ta biba na Hulanda, e ta un hende ku konosé Boneiru, el a biba akinanan, e ta Tony Johanna, Su mama ta boneriano, tata boneriano, ta nase Kòrsou, pero el a bai skol aki nan. Ta boneriano el a? Sí, su famia tur di Nochi Saliña. Ah, ok. Sí, el a biba, el a bai skol aki nan. E ta, e ta estima e lugá. Anto, la momento ku ami a konosé ta via e radio aki mes. El a tene mi papia over di trahamento di kas. Anto esei ta su trabou na Hulanda. Anto e momento ei el a tuma kontak ku mi, anto mi dor di diskushon asina mi a siña konosé hopi bon. Anto e ta na mi sierto informashonnan. Ben, e koki no ta asina manera bo a pens'é. No, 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 Hulanda e por ta mas otro. E prijs e muchu karu. Dikon e muchu karu? Manda mustra mi dikon e karu. Nos a diskutí ku otro. Asina el a hiba mi. Nos a krea un relashon Sí, sí, no ta di konfiansa. Ta un kuatu aña ongeveer. Nunka fundashon no a pag'é di un dèpchi. E kumpra sèrto kos ta manda pa Boneiru, nos a paga e kompania. Awor ke nos a firma un akuerdo chikí kuné, un vergoeding. Ke haña pa su gasolin. Ta e naci cu amor pa Boneiru. El a hiba mi e compania aki. Nos a bay wak e compania. Ora cu mi a wak e, ami a bisa loke cu mi ta tende y mira ta mucho bunita pa berdad. Pasobra mi a mira den añanan cu a pasa dieseis aña, ta masha hopi mi a mira y tur cu mi a topa ta tira doy para y no ta formal. Tur cu mi a topa. Esaki ta un nan ku mi bisa, Wa, ok. Mi a bin Boneiru bek, e manera ku a bin Boneiru bin duna un presentashon serka nos hunta di komisario, serka MT, brandweer, RNO, noem maar op. Tur hende a mir'é. Ainda nos ta bisa ku e ta muchu bon. Too good to be true. Sí. Nos ta subi avion bai Hulanda. Ken ta nos? Ami, un miembro di Hunta di Komisario, ku ta Gino Obersi, ku ta arkitekto. Ja, nos tempu e tabata un hende di vastgoed a bai i Denise a bai pa wak e kalidat, e bunitesa, e bunitesa, we tambe por mira i sinti kon nechi e kasnan ta. Nos kuater bai, nos a keda Hulanda un siman. 12 ora pa dia bus bai wak wak tur sistema. E fabrica mes? Si si e opdracht tabata di e dos personanan cu tabata Gino cu ta hunta di ta miembro di hunta di comisario y afdeling vastgoed pa duna hunta di comisario di fundacion Cas Boneriano un conseho. En berdad loke cu nos a mira aki ta cumpli cu loke cu Ben ta bisa. Prijs, snelheid, kwaliteit. Era bin bek Boneiru e ta cuadra cu loke nos ta bisa. Bin bek Boneiru bay Curaçao bo tin yama bo banco. Si e banco ta financia e proyecto e mester tambe ta di acuerdo cu pasobra un sistema nobo e ta cu nos no conoce. E banco ta haña un prestacion, anto ken ta ken ta controla ora cu nos traha un casa aki na Boneiru pa pasobra prome bia nos ta traha nos ta traha Un kompania ta bin wak e trabou ke ta di akuerdo kuné ku nos a hasi loke nos tin ku hasi. Nan ta traha un rapòrt, manda pa nos, nos ta entregá banko i ora nos ta risibí nos sèn. Promé ke esei nos ta haña un depchi. Nan tambe a haña informashon. Despues tambe ta positivo. Mi ta bai bek Hulanda, mi ta bai ku miembronan dos dos ambtenaar di BZK pa wak e sistema. Pasobra nos ta trahando kon pa bai, nos ta trahando bon ku nan, nan tambe ta bai wak e sistema. Mi ta bai ku hefe di hefe di Erno ta na Hulanda plus un trahadó ta na Hulanda, nos ta bai wak e. Tambe nos tur ta hañ'é. Bon! Na kaminda mi ta konstatá ku e meneer aki ta tin sierto problemanan na Hulanda. Mi ta kombersá kuné, e ta bisa mi, loke bo ta tende aki ta bèrdat, pero ta ántes. Ta kosnan ku a pasa. Mi ta bin bèk Boneiru mirando tur e kosnan ku ta positif, nos ta firma un akuerdo pa traha e kasnan. Segun mi no ta herá. Hato fase dos, paso fase uno tin otro kompania ta yene. Fase dos, fase tres Hato, Nikiboko, Rincon en Triol. Dispensá mi noit salia. Segun mi no ta erá ta 350 kas. Anto e plan tabata ta. E 350 nai riba e modelo kos nobo. Si, tres, anto 2025 kas a mester keda kla. Esei tabata e plan. Di dos, palabrashon traha ku lo bin un kompania ke men fabriká lo bin Boneiru. Loke ku ami a mira, pasobra nos a papia tambe ku plenchi di trabou. Anto kon dushi ta anochi ora ku bo traha e kas aki den un fabrika. Ku bo mes hende ta trahando. Bo mes hende ta trahando, anto no sa esó, no den solo. Paden. Paden bo ta trahe la momento ku bo bai harm'é bo ta sali pafó bo ta harm'é. Kon dushi ta. Papia ku plenchi trabou e promé añ lo bin un hende pa train nan, despues ta yuda di tera tin ku bai traha den e fábrika. Palabrashonnan traha. Palabrashonnan traha tambe ku fundashon lo partisipá tambe komo aandeelhouder den e kompania. Den esun di fábrika. Sí. Esei tabata palabrashon. La momento ku esei diskushonnan a sali, ami a puntra abogadonan, abogado di fundashon ku nos tin ku ta traha kuné, kon e ta mira e situashon. E situashon. Advis ku nos a haña, no hasié. No hasié. Dikon? Esei esun di aandeelhouder? Sí, no hasié. Dikon? Bo ta bai bira un oneerlijke konkurensi kontra e kompanianan di Boneiru. Ok. Pasobra abo ta haña infrastruktura, bo ta haña tereno por nan di gobièrnu, gobièrnu ta paga infrastruktura, anto bo ta bai kompetí ku nan. Anto e ta bira un oneerlijke konkurensi kontra nan. Anto no hasié. Ok. Den momento e fundashon a hasi tap, hala patras, nos a keda for di tur kos. Pero e pensamentu ku mi tabata tin i te ainda mi ta kana kuné, lanta un un anei pa bo e fundashon mes. Anto e ora bo tin tur kos bo di bo bo mes kòntròl bo ta traha bo kasnan. Pero bo ta traha pa fundashon so, bo no ta traha pa partikulier. No komprende. Te ainda e pensamentu ta ei mirando tur e kosnan ku ta pasando, mi ta bisa ku mi mes postura ta mas fásil. Pero atrobe. Oke, bo a sigui e konseho, bo hala atras. Mi hala atras. Nos a palabrá kuantu kas lo keda kla den den kuantu término. Esei no a logra te awe. Anto ainanan mi ta mi no ta kontentu ku e snelheid ku e kas ta mester keda kla. Ainan Pero e fábrika tampoko bini? E fábrika no a bini ainda. Mi no sa ke ta bini. Nos ta monitor e kos aki hopi djaseka, pero e snelheid pa nos ta un problema. O e material dje kas si ta bin? E material ta biniendo for di Hulanda. Si, si ta bin. Si, riba barco si ta bin. Si, si, si. Tambe nos a palabrá ku hendenan di Boneiru mes lo wòrdu getrain, pero aktualmente ta par di hende na bin djafó pa pa traha e kasnan. Pero atrobe komo fundashon mi no por mishi, pasobra ta e kompania e ta haña pèrmit di gobièrnu pa hendenan por drenta traha, ken a mitá por bisa no. Pero e kontrakt pa traha nan ta ku bo? Si. Somewhere el a pleeg contractbreuk? No. Mi ke bai den den No, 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 paso e fabriek mester a fabrika mester a bini, da da no ta kosnan ku bo ankra den un den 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 konbenio ku bo no nos no ankra den un konbenio ku e fabrika mester bini. No. Nos no. Palabrashon ku no tin na mesa nos ke pa yu teranan bai traha den fabrika. Si, pero e hecho ku e ta e ta importá nan ta stroba e snelheid awoki? Por ta bon bon nochi mi no sa, esaki no ta kosnan ku nos por diskutí den open bar, ta kosnan ku ta esidi nan intern, nochi mes por No, mi ta komprende, pero lo mi pregunta, mi ta bai pa duna mi detaye, loke mi ta puntra ta ku e proyekto ku EBC hasi e 350 kasnan ta kontinuá bou di otro sirkunstansia? No, Osea e sirkunstansia di fábrika no tin mas. E no, e ta trahando tur material ta bin for di Hulanda ku barku, e ta harma nan aki na Boneiru. Anto esei esei ta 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 tene un tiki man. E ta e ta e ta e ta tene man. E ta pone ku bo no ta yega den e tempu. Mi no ta yega e tempu, e no ta yega den e tempu ku mester yega pasobra nos nos tin palabrashon ku otro mester kumpli ku e palabrashonnan. Anto esei nos den aktualmente nos ta den un diskushon. Tende ki snelheid tin ku subi pasobra mi tin un palabrashon ku banko Ku e kas ei mester keda kla. Mi tin un relashon ku banko, mi tin un relashon ku BZK. Dikon ku BZK? Nos a haña sènnan èkstra di Hulanda pa versnel e proses. Anto mi tin pa relashon ku nan traha ku e kas ei mester keda kla na 2025. Anto nan tin ku keda kla. Kon nan keda kla? No por traha mi ora aki. No, no, mi ta Diskushonnan, pero nan tin ku keda kla. Sí, pero pero boso ta usando tur preshon. Sí, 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 sigur, sigur. Pero Un krus un dònder atrobe? Ablief? Un krus un dònder, manera nan ta bisa na bon papiamentu. Basora bira boka abou ku sal riba dje. Un mener asina a bole kria deskonfiansa den bo? No e mener komo tal, pero atrobe Deskonfiansa, deskonfiansa na ora ku bo yega, deskonfiansa mi ta papia di deskonfiansa ora mi yega di lei hues. Aktualmente trabounan ta wòrdu hasí. No tin ainda conflicto. La momento cu yega di ley hues tin conflicto. Sí. Anto e desconfiansa a caba. Sí. No, loke mi ke menta cu cu confiansa ta, pasobra bo a bisa y tur hende a apoya bo cu e sistema ta un bon sistema. Bon sistema no. P'esei mi ke menta. Sí. E sistema te manera so di monopolio? No, tin mas, tin mas na Hulanda, tin mas sistema na Hulanda, tin mas compania na Hulanda cu bo por haci keche pa traha Ke men e sistema si bo ta sinti cu bo por sigui us'e? E ta un bon sistema nochi. E ta algo masha Dia nos a bay haci 50 aña nuebe di september, nos pensamento ta pa e dia bo ta un open dag pa pueblo di Boneiru por bin wak e kasnan na Hato. Sí, ta un dia ku ta haña sinkuenta aña fundashon lo ta bon. Pasobra e bario ta bira un bario super bunita i moderno i i hopi hopi bon. E ta bira un barionan di òf un di e barionan mas bunita di Fundashon Kas Boneriano, sigur. E tin e funshon di ta modelwijk? Dus den sentido wat betreft su provishonnan, su. Ta modelwijk. E ta bai bira un modelwijk pa Boneiru. E no tin tur su ingredientenan den ku nos ta kere ku Ku e mester ta, pero e tin sigur sigur 80% si den dje. Ku tin tur e fasilidatnan ku un bario ta rekerí. Si, korekto. Ok. Tambe e tres kategorianan ei? Tambe. Nos tin pa bende. No, esun di hür so riba e riba Merkado Libre nos no tin einan. Aha. Esei si nos no tin. Na Hato. Ok. No, no si na Hato. Ok. Entonces, e siguiente, ok, si te pide ki rato hendenan ku ke punto, mi ta kere pa spliké hopi amplio, mi ta, ami ta mira, mi tin mas pregunta pa bo riba dje. E ora e siguiente proyekto ta tin ku kontinuá ku mil, mil, mil i piko kas, bo ta tin un tereno indiká na Lima, bo ta tin banko pará bo tras ku ta posibel pa hasié finansieramente, pero Esei no ta bay kristalisá? Mi no ta kere. Un governo di Boneiru tin otro pensamentu pa tur loke ta trata e tereno. E tereno ta propiedat di Lima NV. Nos lo haña pa 660 kas, nos lo haña regaldonan, nos lo haña e terenonan komo regaldo, tereno propiedat, komo regaldo na di nan. I no e kasnan ku nos lo Pero bo regalo mi ta bia orea ta lanta para. No, no. Anto kiko ta No, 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 mi ta bai splika nochi. No hende no ta haña nada pa nada. Ke men di ami tambe sa nochi lo momento ku nos a sinta ku e e e doñonan nos a sinta mi no ta kens mi bisa nan a wara rato kiko tin pa fundashon pasobra ora bo yega serka di mi Bo mester dimi pasobra bo ta un belang. Si korekto, si. Bo belang ta pa huntu no bay hasi algu. Huntu pa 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 bo logra algu. Pa bo tambe. Pa e logra algu e mester di ami ta por logra pasobra bo ta bende den otro bachi. Anto e ora ami a sigui e terenonan aki mester skenke mi kenan pa e komunidat di Boneiru. Korekto. Anto natuurlik nan tambe lo a haña terenonan ku nan por a traha kas bende. Tuurlijk, ta nan tereno y y nada no por nada y nan tambe ta negoshi nan ta haci. Dus, dus, dus e no tabata un skenke, e no tabata un reg, e no ta regalo, gewoon e koki ta zakelijk. Kani mi, kani bo. Kani mi pabi kani bo. Comercialmente. E, e ta comercial. Pero bon, pero fundacion lo a bira mas miyon ke deal aki paso fundacion lo haña tereno nan propiedad, e tereno propiedad. Ta subi balor. E ta un balor. Anto ami a mira tambe ku hey. Nos hendenan tambe tin derecho di biba den barionan Tiki mas. nechi, den Belém, kaminda di bai Sorobon, ta un bar, ta un kuantu kasnan karu, nos hendenan por biba. Dus esei tabata mi pensamentu. Por gobièrnu e ta un open landschap, natuurgebied open landschap. Gobièrnu di Boneiru tin ku kambia e bestemming, anto ora bo por traha. Si gobièrnu di Boneiru tin otro pensamentu, nos tin ku respet'é. Ken ami tabata bisa no respet'é. Basta sali for di e punto di bista, mi ta bisa negativo, pero gobièrnu tin su maneho. Kiko ta sobra na tereno pa bo kumpli bo 1066 kasa? Nos tin bai mesa gobièrnu di Boneiru bai wak unda nos por haña tereno di gobièrnu di Boneiru. pa traha e 1060 kasnan. Tin ku bai mesa, nos no bai mesa ainda, pero tin ku bai mesa si ku nan bai wak unda, pero mi sa mi ke sa ki vishon nan tin, unda nan ke bai, dikon nan ke bai na nan. Si bo buta mi sa mi traha mil kas den un un kaminda ku ta kategoria dos, mi ta bisa bo ku e business case Lo no bai cuadra pasobra mi no por fia esei pasobra mi no por pag'é bek. Discusionnan cu bo mesa of Gobierno di Boneiru bisa mi ta bai cambia maneho y e sistema di puntual cu tin pero e ta bai caminda largo e ta bai dura un caminda largo pasobra bo tin bai Eilandstraat. Pero mi mester e 1060 cas. Bora mi tin. Nan nan a dedica e 1060 cas cu ta fundacion ta trae? No, no, esei fundashon a hasi esei. Fundashon, fundashon a bisa mi, mi por traha mil kas, a traha su business case, e ta bisa gobièrnu, ami por fia esei aki, pasobra ata tin ku banko, mi tin un deal ku banko, mi por fia esei, unda mi den tereno, gobièrnu di Boneiru. Tin ku asigná e tereno. Unda tin tereno, un bo tin semper paga infrastruktura. Tambe, Anto si. Hulanda tin parabashon kaba ku Hulanda nos semper lo sigui paga e verhuursubsidie, esei ta kla. Dus esei ta parabashon ku nos E hasi. hoki ta gobièrnu ta anzet, dat komt er ook. Gobièrnu ta anzet. Bo a entregá bo bo proyekto kaba ku oh, dat a entregá via na Lima, idea? Dus, Me, me entregé na Lima, me entregé, me entregé diferente, me entregé gobièrnu ku a kai, me entregé gobièrnu ku a sinti aki. Nos a entregá e plan. Pero e plan bo por cambi'é pa awe mañan, pasobra ta kiko cambia den dje, categoria cambia den dje. Anto ora bo ta bisa esaki ta e plan. Pero un un pregunta práctico, e 1060 en en principio lo ba traha tur na Lima? Tur. Ke men e e e e posibilidad ku bo tin ku bay plama nan tambe ta e hoki? Por. Bo bisa plama 1060? Por, Oké. por. 1060 kas por hende bon kompreshon. Ki nos ta papia den time frame? Sinku aña bo traha 1060 kas? Si bo tin, si e sistema ku nos a ku nos a Kis ku nos a kere, nos a kere te ainda e no a demostrá ku bo por trae, bo ta trae den shete aña. 1067 aña. Bo ta trae den shete aña. Ke bo ta entregá ongeveer doshen, no menos, shen i sikuenta kas pa aña. Si, bo ta trae. Bo por trae un tiki mas liebe. Si bo traha, bo a misa nochi, si bo laga kore ku mas kompania, bo ta bota un kompania ku ta harm'é, bo ta bota, bo ta bisa oke, bo ke, bo ke tres kompania ku ta harma e sistema aki. Bo ta trae, Bo ta traha mas bo ta trae, si, pasobra e sistema ki ta mashina trae e frame. E mashina trae e frame den un rat di ora. Ma como digo? Si. Anto, anto fundeshi ta basha, sistema bieu. Juist. Sistema bieu. Pero bo tambe bo bota cinco kompania pa dje. Ma como digo? Cinco kompania, bo sa kada un ta basha, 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 cuanto bo ta hopi bo ta basha, fundeshi bo ta bash'é, bo ta un malchi, ta como ma keda basha, basha, basha bai. Te men e ta posibel, pero bo mester tin mas aannemer, kontratista, pa bo traha kuné, pero bo por traha menos ku shete aña. Ta, pero Boneiru tin hende patras na dando kas den un termino kortiku. Aktualmente no. Aktualmente no, no tin. Ke men, bo shete aña ta komo di ku trae? Si bo ke logra, bo tin e material, Mester bini bo pa tin e djafó. sèn. Si nos, si nos kier bai logra esei, mester bini, mester bin hende djafó pa bo trae. Paso aktualmente e kontratistanan ku tin, bo no ta bai logr'é. Mirando Boneiru kon e ta aktualmente den, den bou, e no, e no ta, e no ta posibel. Ke men mester bin hende djafó pa traha. Ya. Dus ta un, un, pero yo ke, no, no, ami ta mir'é den, den, den su totalidad, mi tin problema pa diskutié tambe, pero bo ta krea mas problema atrobe. Pasobra e meneer ku ta bin djafo'i, bo hasi e kas mehor atrobe. Ta ki bo ta traha noodwoning, container bo ta pone hinka aden? Tin, tin sistema ku bo por, tin sistema ku bo por harma un par di kas masha lihe mes, ora e proyekto kaba bo ta kit'é den ta bai bèk. Tin sistema. Tin sistema, ok. Si, pero nos no ke pa e nos kasnan ainda nan biba den nos kasnan den sistema ei. Pasobra den sistema mas ideal ku tin. No komo digo. Den sistema mas ideal ku tin. Pero tin sistema ku bo ta bota, bo ta bota container i nan ta biba den dje, nan ta traha riba e kasnan por. Si, no komo digo. E ta posibel. Si. E e e 1060 kas ta lo unda ku nan ta hasié den un tereno so òf partí lo ta kopia Tussen haakjes, di e modelwijk di Hato? Mas mihó. Aun mas mihó? Sí. Kiko, duna nos un yapa, kiko ta bia den ku ta hasié mihó? Pasobra antes na Kòrsou tambe bo ta ku un brief gehad, nan ta sinku shen kas, tur hende riba otro. Hato ta e promé bario ku. Ki tin? Hato ta e promé bario ora ku nos a rosé ku nos a laga palunan pará, ku nos laga par di kadushi pará. Na momento ku bo a kita un palu grandi bo tin ku plant'é bèk. E promé bario ku nos a hasi esei. Hato na kaminda nos a bin nos a ripará ku hey ta kaso dikon nos a buta un supermarket. Achteraf nos a bisa a bin un crèsh. Nos a handa rina pa traha un crèsh aden. Mester bin un supermarket, mester bin Achteraf nos a bisa, he, danki Dios ku nos a logra via Jantje Beton ku tambe ta bin kaminda pa muchanan por hunga. Dus e otro barionan ku nos a bai traha kor aki, no basha palonan pa loke bou, si bo bash'é bou plant'é, unu. Wak sistema di awa, ta dos. Wak pa e bario tin supermarket, deporte, lugá pa hende grandinan, e mester lugá hende grandinan. Lugá di orashon, mi ta yama iglesia, Por, por, di ku tur por Si, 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 tambe por. Bo ta un dokter post den dje. Ke men e ta bira algu total den e bario. Anto esei ta e pensamentu. Anto bo ta parti, no ku e tur kos sosial benta. No, bo por traha kas tambe di kuatrocientos dòler, mil dòler, bo ta den nan. Dikon no? Pasobra dikon esun nochi kon dushi ta no? Si ami tin sèn, anto mi tin dos yu, anto mi tin kuatro baisku na kas, anto den un bario ei nos amigu i otro bo tambe a kore baiskunan. Bo tambe wak televishon si ka di mi. Bo ta hisa kalidat. Di sosial. Tuurlijk, esei ta pensamentu tòg? Ta huntu nos tin ku bira hasi Boneiru mas mion. Anto esei ta pensamentu. Ke men bo ta bai traha kas tambe, bo por traha kas tresha mil dòler, kuatsha mil dòler bende nan. Anto bo ta traha kas mas barato tambe bende, bo ta traha kas hür riba Mercado Libre tambe, anto bo ta traha kas sosial. Pero bo ta pero bo ta parti nan den otro. Pasobra hopi bia nos tin, no ta kas sosial mi kende biba esaki di mi na sosial. No no no, nos tur ta hende. Pero e ke, te siempre ta e keho di Shon Shon Yanchi, ami a mende Shon Yanchi Boskalyon, su nombernan di hende ai, ku a kumpra e kas di kuarshe mil dòler, anto bo a pone mayèya banda di mi ku e kas di doshe mil dòler òf shen sinkuenta mil dòler. Esei tabata e keho di Hato. E ta bisa si bo ta baha balor di mi kas. Son Yanchi tin ku bai biba, bo ta kamia biba na na un otro isla biba di dje ku ta posibel ke so bo biba den un rikesa. Boneiru di nos, anto nos tur mester por biba kanti otro den un harmonia bon i dushi ku otro. Anto hisa kalidat di otro. Anto un di nos, kada un di nos tin ku yuda otro. Keremi, esei tin ku pasa. E sistema di nos tin sèn, anto nos ta biba kaminda di sonso, no por. Sera nos kurpa den muraya. Anto, anto, anto e hendenan ku mester ta bin hòrta bo. Bo sa nos ke? Ami no ke esei. Ami ke pa nos tur. Nancy ta bai ku rancho rei. Nos, ami ke pa nos kompartí tur kos ku otro. Naturlik mi por tin un outo mas karu. Si mi a traha mas duru, mi a gana mas dan sèn por. Pero na nifiká si ku mi ta sinti mi mas tantu ku bo si. No. Da por. No komo di. Dus esei ta e maneho ku bo san ta. Esei ta e maneho ku fundashon ta bay hiba. Sigur. Ok. E pida ku ta semper lo keda un ròl ta awa shushi. Oh, bon pregunta. Wow. E, no, esei ta pregunta. No, cha tende algu. No, no, mi No, cha tende algu. No, no, no. No, cha, no, cha tende algu. No, mi di base eksperensia den. No, cha tende algu. Ok. No, nos tende pregunta. Promé despues. Si. Oyente, bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi. Dale bai. Mi ke puntra Ben kuantu sèn e meneer ku e ta papia di dje ku ta bezig kuné pa proyekto pa traha kas kuantu sèn lo a haña na aanbetaling men voorbetaling anto ku Ben por bisa esei pasobra ta un hende ku ta mas di bon nòmber anto den e sistema di konstruí kas pero tòg a bai laman kuné pero kuantu sèn dun'é na man promé. Anto, otro biaha esaki ta un konseho pa Ben, tin ku un tékniko ku sa di konstrukshon di kas huntu ku Ben, anto nos ta haña e informashonnan mas korekto pa asuntu di konstruí kas. Paso felisidat. Mi ta di mi ta di akuerdo ku e e meneer mas hende. Wou hopi biaha mi bisa den fundashon ta hopi biaha ta mi so ta wòrdu si pa pa bin duna informashon nochi tin ku Comendar e tèks e departamento di vastgoed tambe paso ta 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 nan trabou. Nan por splika mas mion ku Sigur ami sigur, paso ya si bo ta si si maneho si. ora si si ta mi maneho dus lo ta bon pa splika la yama nan tambe nan por splika duna un splikashon. Nan tin go ahead di bo ku nan por bin. E pregunta mi ke mi tin mi tin dos kontesta riba e pregunta. Na kaminda mi ta konstatá ku Fundashon tambe ta siña di di foutnan. Of foutnan no. Un ehèmpel, la momento ku sierto kos a sali den korant, ta puntra dikon fundashon no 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 a hasi un un investigashon riba riba kua kompania mes ku bo traha kuné. Pa bisa nochi ami no tabata sa di e wet Bibob. Ben no tabata di altura di e wet, mi no mi no kere mi mi no tabata sa. Momento ku mi a lesa riba esei pasobra a bin pregunta di BZK a hasi onderzoek di Bibob riba e kompania, ami pone mi ta kiko ta Bibob web? Ora ku mi bai verdiep mi mes mi komprende bo ta bai hasi un onderzoek riba E hombernan te den diepte. Pa sa ken ta Pa sa ken ta. Ami no ta la altura. Dus mi a siña di e fouta aki. Nos a kaba firma un un akuerdo ku un kompania pa traha dishete kasnan. Nos a hasi e Bebop web ku no ta wega. E Bebop ta un antecedente onderzoek? E ta e ta integriteit onderzoek. E ta Integriteit onderzoek si e ta e ta no ta no ta wega. Nan ta bai. Nan ta kita e blo sunu. Nan ta kita bo blo sunu pa wak ken bo ta, kiko bo a hasi. Ki konekshon bo tin. Bo a paga belasting, bo a sigur abo tin debe. Bo tin konekshon ku onderwereld, bo ta mafia. Nan ta onderzoek en tur e kos. Dus awor aki dor loke ku a pasa, Fundashon Casa Boneriano i ami a siña, hey, hasi un onderzoek riba nan. Hasi un onderzoek. Un tiki mas tempu, pero bo ta. E ta kosta bo sèn, pero miño e kosta bo un tiki sèn pa bo sa ta ku ken bo ta deal. Perfecto. Anto loke ku nos a paga e meneer, wak tur kombenio ku bo firma e ta bota ora bo kuinsa 10%, ora bo tra kalo bia bo kaba ta 10%. Loke nos a kemendi ora bo kuinsa ba misa ta 10%, mi ta sa afe kabes ta 20, mi no sa. Si bo kuinsa un proyekto 20% bo haña. Kalo bia bo kaba un trabou bo ta paga paga, bo ta paga paga. Mas no ta paga. Dus in feite bo riesgo ta per keer. Juist, correcto Sí, Dino. bo ta pa, si ta 10 miyon ta tur 10 miyon. No, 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 absolutamente Pa no. cada, bes con Sí, na cas sí, tambe. sí, sí, juist. Cada bia no, de fondo normal ta bin check, anto Ja. e banco ta paga e Ka, contratista. maar ta asina aki tambe, esaki ta mesun cos, ta, ta, ta mesun compania di norma, mi ora benta norma ta abi wak, anto e ta bisa, e ta Deal, correctamente, anto e ta paga. anto e ta mand'é banco, anto ora e fundacion ta haña esena cu la fia, cu por paga e contratista su trabou. Sí, pero- Prome cu esei no ta posibel. No ta esei. Un hende bo ta lia? Aha, bon tardi, kon ta bai mi shornan? Kon ta bai? Merci cabecera. Wak aki, mi di esaki no mi ta yama pa mi duna un compliment na Ben Oriana no. Dikon? Pa motibu ku mi ta bisa komo un boneriano mi ta stima mi isla masha tantu mes, tur hende konosé mi nan sa esei. I mi ta un hende di naturalesa. Mi ta gusta naturalesa masha tantu mes, mi ta malanta den, mi ta kere mi ta muri den dje. Wak aki, sa kiko mi a gosa ora ku meneer a menshoná awor ei? Ku awor aki ora nan ta trahando e kasnan ku ta bini ultimo tempu, nan no ta yega basha su palo abou traha un desierto unda despues lanta kas unda despues bo buta mata. Mi ta mi ta kontent di tende no ku nan ta sikiera konserva algun mata ku tin riba e terenonan. Pasobra Boneiru tin matanan ku a wòrdu basha abou ku nos ta bin haya nan mas. Anto kosa e hopi lastima. E kos ei ta kon nan kuminsá tene kuenta kuné, pasobra mi ta bisa hopi hende ta bin stablesé nan no konosé nos matanan idéniko di Boneiru anto Ta pasa mashin basha tur cosa bo traha desierto caba traha cas. Masha danki cu ta conserva matanan di Boneiru ainda. Danki Ben. Danki Uchi pa Mi un yamada. tin bisa señora e fout ei nos tambe haci si no con mi wak Nicky Boko porque ora de ke tempo mi tabata diputado tempo nos a bay Nieuw Amsterdam ami tabata para gosa con ta basha tur cos ta con tereno keda limpi pero atrobe completamente un otro pensamento. Eigenlijk eroneo, pero nos a sa mion. La caminda nos a bin siña, eh eh, kico nos a haci aki? Bo haci un cos eigenlijk hopi erg. Anto danki Dios cu e leynan. No dañ'e nunca mas. No dañ'e nunca mas. Danki Dios cu e leynan tambe cu a bini cu bo no basha palo abao, pasobra bo tin, bo tin un problema pasobra cu nan, nan, directies, no directies, handhaving, tin un problema cu bo, pasobra bo tin bo te bek, pasobra no mag. Anto. Kosnan bon, nos tin ku kuida e kosnan aki. Pero hopi biaha ora nos lanta den un kos, aki na nan momento no sa su bunitesa òf su balor. Hopi biaha nos no sa. La momento ku mi bai Hulanda bai studia, ora mi bin bèk, mi ta olbida nunka mas kon mi a sinta na konunki di di Papa Chito, Chito Emerenciano. Bo ta laman e e zonido. E olor. Riba pèrdè tantu tempu. E momento mi a conoce kico nos ta tin sin sa, bibando den dje. No, ta berdad. Y e pinta cu bo a trece tambe ta un maneho hopi radical, revolucionario, pero e ta make a lot of sense. E convivencia di rico cu pober. Pa no, bo no enfatisa rico cu pober, pero enfatisa cu ta hende nos ta biba hunto. Y nos Riba tur ta, un pais. nos E tur ta. bleki corda bife, bo por tin mil Dollar, ami tin sinku shente te mes nos tin ku kome. Korekto, i i i I nos mes un supermarket nos tin ku drenta. I nos ta biba riba un isla. Anto de laatste di sinku shente un buraku nos ta bai. Nos tur. Anto anto nos nos tin ku kita e e pensamentu eroneo ei. Pero e ta e ta e ta un idea revolucionario si, Pero no pa nos so, No, pero pa tin ku burla, hasi si. nos tur hasi, ami ta sostené, bo sa ku mi ta sostené Hopi si. biaha, hopi biaha nos tur ke bai shelu, nos ke muri. Nos tin ku tuma desishonnan doloroso. Pa mañan ku Dios ke e generashon ku ta bini aki ta kontento ku desishonnan ku nos a tuma. Merikano ta bisa bo tin ku pasa den e mas profundo di e baye pa bo sinti dushi di e topi di montaña. Mi ke duna un ehèmpel awor aki. Ta un diskushon awor aki riba Facebook mes no tin e pero tur hende ta konta mi. E desishon ku gobièrnu di Boneiru a tuma over di hür kas tèrminonan kòrtiku den barionan. Sí. Ami ta pará 100% su tras. Bon desishon por fin a tuma. Sí. Dikon? Un kas den Nikiboko nochi un hende ku por paga wak tin kasnan e kasnan e kasnan ku ta wòrdu awor aki ku hür ku hendenan ku bisa afó tres siman un siman dos siman nan ta bai bèk. Ami por paga un kas di un ehèmpel di mil sinkushent dòler. E kas ei no ta bin liber pa mi pasobra a negoshante mi ta den un bario di Hato, mi ta hür nan karu. Òf Bèlèm, pasobra mi ta gana muchu mas tantu sèn. Pero si no tabata asina, ami ku por a paga 1500 lo hür e kas ei. Anto e kas den Nikiboka, anterior Luis Saliña, unda bo ke yam'é mas barat ei, e lo ta pa e komunidat. E desishon ku gobièrnu tuma aki ta zuiver tumá. Para riba dje tune. Tin con negoshante cu ta grita, grita, pero mi bienestar ta pa mira general, mi bienestar ta pa mira e e belang di mi pueblo, no belang di un negoshante. Anto e belang di mi pueblo ta bo tin cu tuma decisionnan aki. Anto si tin hende cu grita, no haci laga nan grita, not problem. Bo ta grita pero e pueblo ta maya cas. Anto esaki ta un di e instrumentonan cu bo lo bay yuda Fundacion Cas Boneriano, pasobra ta bin cas. E dishon aki ta bin kas, un hende por paga 1800 dòler ta pag'é, pero e ta biba dos aña den e kas. Anto tin kas ta keda den barionan barata ku hendenan por hür, nos mes hendenan por paga. Anto asina tambe prijs ta baha. Korekto. Dos kos ku mi no ke laga bo bai sia sia sin duda e nan chas yama ta e awa shushi i kon bo ta yuda pa e hende su gastu por ehèmpel ku ta bin un proyekto di solar si òf no. Bon pregunta Nochi. Awe mainta Nochi e siman aki Nos ta den diskushon basta bisa over awa shushi. Toevallig awe mainta mi a lanta mi mi a diskuti ku hende paden na trabou over kon mi ta mir'é i kiko nos tin ku bai hasi pa loke ta trata awa shushi. Fundashon Casa Boneriano tin ku bai siña tambe di pensa otro. Nos tin ku siña pensa otro. La momento ku mi a fia sèn nochi, tende mi bon ku ora esaki ta un diskushon ku nos a hiba interno ainda, mi no a hiba interno ainda, pero mi e ta mi pensamentu. Ora ku mi fia sèn pa traha un kas, e tanke di awa shushi ta hinká den dje. E ta hinká den dje. E berput ei? Sí, e ta hinká den e kas. Den e preis? Den e preis. Pa mi trah'é. Mi a fia sèn, e berput hinká den dje. Fundashon Gas Boneriano mester yega na un sistema di pensa pa bisa si un beurput ta kosta 5000 dòler. Anto mi ta sinta na mesa delantá ku gobièrnu di Boneiru, Hulanda, Europese Unie. Nos ta bai traha 1600 kas ku ta ku ta 5000 ku ta 5000 dòler pa un un tanki ku no kue na mil kas ta sinku miyon. Fundashon Arte Boneriano ta hinka sinku miyon den e proyekto di awa shushi. Gobièrnu di Boneiru, Hulanda, Europese Unie komo ke yam'é buska sèn pa e kasnan ke tur bin riba e sistema. Konekt'é na un sistema Anto fundashon sentral òf den e bario? Kon ku bo ke yam'é? Solamente mi no ta bai hende si web. So ami Sí, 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 no, anta bo tin Anto solamente mi ta bisa gobièrnu di Boneiru esunnan so mi hinka sèn den dje, mi hürdónan no ta bai paga e belasting ku lo yega un dia pa loke ta trata awa shushi pasobra mi hinka sinku miyon. Yes. Bo hasié pa nan kaba Mi hasié pa nan kaba. Kiko mi ta hasi? Mi ta yuda mi yurdónan di baha nan gastunan. Operacional. Pasobra kada un bia ku bo pòmp un beurput El a ta soba kosta 70 sèn. dòler. El a el a keda den su saku. Sí. Anto nos komo fundashon mester sigui pensa kiko nos por hasi pa sigui baha gastunan di nos yurdónan. Awa shushi ta un. Zonnepanelen ta unu. Awa shushi ta un. Zonnepanelen ta unu. Bo ta ku bateria. Awa shushi. E kosnan aki ta instrumentonan ku fundashon por drai na dje. Anto nos mester kuinsa kambia nos pensamentu kiko atrobe huntu si, no? Huntu si. Pero huntu si, paso bo son bo hasié. Paso tarea di awa shushi no ta di fundashon. Pero komo ku bo a fia e sèn kaba, anto bo ke yuda baha gastu di e hürdó, bo ta yega na akuerdo ku esunnan ku hasié. Ja. Si bo tin ku hasi. Pasobra mi ta bay buta sinku miyon si, anto despues a bin un belasting ku mi hürdó tin ku paga. No, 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 no. Sa si no. No, no. Oyente bo ta lia? Hombo Ben. Ba, ba, Fabien, Fabien, Fabien Ben hombo. Danki Dios pa bin radio Ben pa bo bin splika. Pasobra kos malu tabata wordo papia tras di bo lomba. Masha danki pasa un felis dia Ben. Danki, ok. Esei tabata, bon, nos ta, nos tin awor aki dus riba bo reto grandi awor ki ta e mil siguiente 1060, pa yega na un akuerdo mas rápido posibel pa kuminsá. Korekto. I si bo haña e akuerdo bo por kuminsá gelijktijdig ku loke ta. Sí, bo laat. Bo mester warda si ku shènan kaba. Bon, bo por kuminsá. Por atrobe mester tin hende pa traha si. Sí, no, mi a komprendé. Si Boneiru no tin hende pa traha ta bira difísil. Un kos. E ora yega, pero si si nochi ke pa otro siman, aki dos siman, ami ta haña ku nos nos tin nos tin obligashon di informá nos hendenan. Nos tin obligashon komo fundashon di informá nos komunidat kiko fundashon ta hasi. Atrobe fundashon ta di Boneiru, e sèn ei ta di Boneiru nan ta, e nan ta di Ben Oleana, e nan di trahadó, e nan di nochi, e ta di Boneiru. Anto nos tin obligashon di splika kiko nos a hasi ku kada un depchi ku nos a saka pa fundashon. Nos no ta kla ainda. Tur un diskushon a kuminsá ora ku fundashon a drenta un trayekto pa bira un toegelate instelling na Hulanda. Ah, es bèrdat. Esei mi yega. Ta un diskushon masha importante, hopi interesante pa nos hiba na radio pa nos splika nos komunidat dikon si fundashon logra esei, su desaroyo i su futuro ta kla. Ta garantisá. E ta garantisá sigur. Djaluna. Mi ta ei pasobra nos tin obligashon di splika pa splika e komunidat. Palabra ku djaluna nos ta sigui ku e kos. I en bèrdat kisas mas. E djaluna mi a siña ain. Awor ta nèt bo, bo ta bin ke bòt di biña, ke bolo, nos ta selebr'é kina, nos ta sera e porta durante e dje. Shownan, masha masha danki Ben ku bo a yuda duna nos informashon, bo a klaria hopi kos. I mi ta spera ku nos por sigui riba e kaminda aki. Foral ku e vishonnan dos ku e Uchi ku a yama bo ei, ku bo por ta ehèmpel bèrdat ora ta drecha. Nos mester sakrifiká naturalesa pa desaroyo. Naturalesa ku desaroyo por bai samen samen ku otro. Basta nan siña den balansa. Danki i laga nos bisa te djaluna ku Dios ke. Ya bo ta skucha te mañan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.